بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Дерриге марша догӀийла, сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вовшахкхетар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, шадерш. Абдулвахьид, ахь салам делларий те цара, вуй громкий хӀотто виччал хилий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ца, юкъара велира, хеш варий со? Дуьххьара волуш хеш ма вара. Аса салам луш вала веллера йо, бара сан просто. Громкий яцара, цундела салам делла, ца делла ца хаьа суна. Хьаэца деза, ца деза ца хууш бара сан. Связь нийса хӀума яц. Вежарий, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀаккха вай хӀара эфир, иншаллахӀ, тахана хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу рогӀера эфир ю вай, иншаллахӀ. ТӀаккха массаьрга а юха само йойтуш, тидам бойтуш хьахор ду вай, хӀораммо шен и кхерамазалла ларъяр дехар ду массаьрга а. Чу волуш верг шайн номер тӀера я шайн аккаунт тӀера чу а ца волуш, канал тӀера чу валар. ТӀаккха и канале хало ма дац, и муха йийш ю вай хӀокху чу кхоьссина ду инструкци, чу йиллина ю муха йийш ю и канал, канал чу муха вала веза. ТӀаккха вай иштта хьахош ма-хиллара, Россия территори тӀера вай махкара, чу волуш верг, ладугӀуш верг, цо суна схьахетарехьа, YouTube чу ладоьгӀучу гӀолехь хир ду. ТӀаккха вай я тахана, иншаллахӀ, дӀадаханчу кӀирнахь я иштта, хьахо, дукха хӀуманаш ду-кх вайн, уьш хьахадеш, свободный микрофон ю вай тахана, тематический яц ала гӀерта цо. ТӀаккха, иншаллахӀ, иштта эфир дӀахьор ю вай, тӀаккха шайн вистхила йиш ерг, вистхилча дика хир ду, АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна. Вай хӀокху ша дуьйцуш дерг, вай къоман юкъара. Вайх массарах хьакхалуш дерг ду дуьйцуш дерг. Цундела шайн дакъа лаца йиш йолчу дехар ду-кх дуьйхьна. Дакъа лацар, шен ала дерг алар, хьахочу хьаха деза, шен критика елахь, критике далахь, вай аьлла йолу бакъонаш ларъян еза, чохь харц дерг дийца а ца деза, оьзда доцург дийца а ца деза, шен къамелехь дукха ваха ца валар дехар ду вистхуьлучуьнга. АллахӀ реза хуьлда шуна. Суна, хӀинца тахана дуьххьарчу хьахо лууш дерг хӀун дара, вай юкъадилла. Кхул хьалха дийца а дийцина, вай даиман дуьйцуш ду иза, делахь а, вайна ма-хаъара, и проблема юкъара дӀаяьлла яцахь а, иза хӀоразза а хьахош калъяккха йиш ю-кх иза. Цунах, цхьа бахьана хилла, цхьа бахьана хилла иза. КӀеззиг мукъана лур яцара те и проблема. ДӀаяьлча-м кхин дика хир дара иза. Иза, вай махкахь новкъаш дахь, некъахь, болу нах буй, къаьсттина Ӏедал белхалошкара хуьлуш ю и проблемаш. Цара еш йолу авариш. Цара бойуш болу нах. Украине дӀа а буьгуш, хӀаллакбеш берш кхачаме бац. ТӀаккха кегийрхой а шайн дин дезаш лелаш болу кегийрхой дӀа а бигна, подвалаш чу кхиссина, чохь хьийза а беш, уьш байара иза а кхачаме дац, цул совнаха хӀинца и доцург а дуьхьна, новкъахь а Ӏедал белхалоша и некъа бакъонаш лар ца еш, иштта а бойуш нах бу. ТӀаккха суна схьахетарехь, уггара цунах тӀаьхьара вайна гина долу доккха масала иза оцу, МЧС депо чу иккхина йолу машен. СубхьаналлахӀ, иза, да, чу кхочуш ган а ца го иза оцу видео тӀехь. Да хьаьжча, оцунна схьахетарехь, цунна водитель Ӏедал белхало хилла аьлла хьахдо-кх иза, и подтвердить ца дирий те, Зелимха? ХӀун бара, Абдулвахьид, хаттар ма дара? И МЧС депо чу тоьхна машен яцара цхьамма? Йо. Цунна цхьа водитель, сотрудник хилла аьлла, дара дуьхьал делахь подтвердиться дира те, интересно. Ӏедал бегӀу. СВОшник ву, как бы, боху, иза, олли Украине вон цигара цӀа веанарг, хӀинца Ӏедал белла волуш, цига вахана ма ван хилла, валлаху аӀлам. Уьш цигара цӀа веана вара боху иза. Ас и дуьххьарлера гинера суна цунна, вай чукхоьссина. Иштта, хьадийцара Ӏедал белла ву боху иза аьлла дуьйхьа дуй. Юха подтвердиться динарг хӀун дуй, именно Украине вон цигара тӀом бечарех ву аьлла, СВОшник, как бы, волу цара, СВО цигара участвовать динарг. ХӀинца цул хьалха белла волуш вахана иза, я вуьшта контракт дина иза ца хаьа вайна. ТӀаккха мел велахь, я оьзда велахь, цхьа дина хилла иза, имеется в виду, къаркъа мел я цхьа оьзда, я цхьа тоьхна. Мила ву дийцина дац дуй цара шаьш? Машен чу яккхара, миган цара резонансный хӀума долуш. Билгала ма диний цара иза. Так, валар тӀера боху иза. Ой, проблема. Фамилия цуьнан хаьа, я зайшник той. Украина хилла ву боху, валар тӀера ву боху. И вуй, машен чу тоьхнарг. Просто проблема ю гӀайгӀан, и случай шама хӀинца. ХӀокхерах тера, ара ладно, в принципе, дегӀана, когда мирный граждан шан юкъа тоьхна яц, но цул хьалха ма юй оцу кепара, оцу Ӏедал белхахь болчеран, церан бераш ала мегар ду-кх дегӀана, церан бераш, церан гергарчу наха, иштта нах байъана новкъахьа, шаьш и некъа бакъонаш лар ца йина, нах байъана дуккха меттигаш ю, цаьрга хӀума олуш стага вац, хӀо меттахь красный тӀехваьлла хуьлийла иза, я поворотник ца латийнера аьлла хуьлийла иза, и кегийрхой, и молодёжь дегӀана, оцу Украине чу кхуьйсуш Ӏаш бу. Шайчаьргара хӀунда ца доьху те цара и оцунаха? Спрос шайчаьргара хӀунда ца йо те цара? И цара еш хилла, царна гӀолехь дацара иза? Спрос мискачу нахе йо, шайчаьрга ца йо дер дац. Цара динарг мегаш ма ду. Рамзан шича вац, мила вара, быстрый вара иза. Цо тоьхна, машен чу тоьхна, целый дон. Семья йира цо, кегийрий бераш дӀадойуш. ТӀаккха иза махках а ца ваьккхара, я чу а ца воьллара. ХӀорш дон толпой бахана, тӀаккха дика тоьхна дӀадерзина, дӀадерзи иза дон. ТӀаккха хӀокху Чалаевн кӀант машен чу тоьхна нах байара. Тоже хӀума хила а ца луш санна, хӀинца вай цхьа Ӏадат, гӀиллакх даьжна тӀетовжуш шен дика до цхьа случайно как бы нисделла-кх олий, цхьа гӀиллакх леладо-кх дой, кхидӀа там машинашкахь ца лелаш, я цхьа хан йолича машинахь ца лелаш, за руль ца хууш, цхьа гӀиллакх ца леладо. Кхара ца лелийна иза, масала, там, машина чу тоьхча шуна оьций, кхидӀа машинаш хӀорш, лелаш хӀорш дай. ТӀаккха хӀорш цхьа цу къомах бераш бац хӀорш. Цхьа я гӀиллакх-гӀуллакх, ларам кхаьрца боцуш бу. Цхьа масала хьо даржехь а велахь, хьо ден Кадыров вер велахь, тӀаккха иза ден хьан чекхдовлуш ду. Цхьа мискачу наха динарг, короче, вот тӀаккха ву, иза махках баха беза ден, иза къаьхьа де дан деза олий, цхьа мискачу наха коча баллош. Ну, иштта харцо Ӏедал иштта хуьлуш ду-кх, миччанхьа и делахь а. ТӀаккха харц дерг ду-кх вай цӀа дерг а. ХӀинца цара ма иштта нах бойи. Кхин цхьа молла кӀанти да-нана дина цхьа случай ма яра, иза хьан йина вара яра? Имам мегар те. Цхьа хӀиттаг декъа сон. Айва, хьуна дагадогӀу иза? Хьан йинера иза вара? Цуьнан йиши кӀант вацара? А? Цуьнан йиши кӀант вара, мила вара, я вацара? Закриев вара, муха вара? А, и вара те. Цхьаъ церан юххе цхьа гергара вон вара. Да-нана дира-кх цхьана кӀанта. Дина, да-нана дира-кх цхьана кӀанта. А, дукха цхьа. Цуьнан йиши кӀант ву те, мила ву те, вара-кх, цуьнан гергарчарах цхьаъ ву-кх. ХӀинца хӀун алар чу хьайшан? Цара и йина йолу авариш, и байъина болу нах, царна цхьа тӀебуьтий алий, там чӀир юьтуьйтий олий, иштта цхьа спектакль хӀоттайой, цхьа жима капек кумал ой дӀадерзадо-кх цара. То есть нах, и цхьана, и чӀир юьтуш болу нах буй шайн вийна волу стагана. То есть хӀокхара, хаза нехан санна дуьхьана, лакхара скорость тӀехь и машен хаьхкина, тоьхна нах байча дуьхьана, просто так дуьхьана, цунна тӀе далиш йолуш ма дац, оцу кепара дерг дуьхьана. Ца хууш дуьхьана, галваьлла йина йолу авари санна хӀума дац, иза дуьхьана дуй. ТӀаккха хӀинца наха, цара шайн лаамца реза болуш, юьту аьлла хетий шуна и чӀир? Я и чӀир, я цхьа шайн дан хӀума ца хиларна, цкъачунна аьлла, шайн сатоьхна Ӏаш бу техьа? Дукха болу нах, уьш, цхьа миска нах как бы хуьлуш бу, цхьа миска уьш хилчий, ца хилчий, цӀелла дон муфти яьхча, вег саг хьавало я, тӀаккха цхьа ца юьту багӀа, ца баьхьаш хир бу цхьаберш дон. ТӀаккха цхьаболчара шайн цхьа мелла ахча хӀума елча, цхьа дог кӀадлуш хир ду. Цхьаберша и кханенна как бы дӀадиллина хир ду. Цхьа цхьана кӀанта элира-кх, цхьа кхин случай ю иза. Ну, чӀир яра-кх цигахь егга дуй, хӀокху пехотинцех. ТӀаккха тоже иштта цхьа тӀаьхьа ткъам бина, и чӀир ка юьтича санна цхьа хӀума дира-кх. Эцу кӀанта элира-кх, ша цигахь хилла а вац, ша чӀир йитина вац элира-кх цо. Шайн дасси, шайн девежарши, шайн дедасси йитарха, со цигахь хилла а вац, аса йитина яц бахара цо. Цхьа хан тӀейогӀур ю, тӀаккха шайн дӀайоькъур ю-кх шайн аьттон баьллина бохуш вара иза. Иштта случайш шортта хир ю. Специально эцу мероприятие вообще вахана вац-кх иза. Иза а тӀаккха цуьнан цхьацца гергара наха вообще цигахь хилла бац-кх специально цу моментехь. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна шаьш чӀир дӀаяьккхича, тӀаккха аша йитар багӀа церан аьтто ца хилийта. Тхан дас йитинера, аса-м ца йитинера аьлла, валкъе доццу дича. Иштта случай шортта ца ваьлла хета суна. Оцунна и мила вара, и турпал аьлла бохуш? Цо тӀехьалта тоьхна яра цо и машен, новкъахь юьтуш йолу машен тӀехьалта тоьхна бен бара-кх, семья йина яра цо цӀелла. Даже суна схьахетарехь, Кадыров. ЦӀелла семья йина. Кадыров даже оцу некъа дукха меллаша воьдуш вара и хьал цо, гӀо байинарш буй, уьш дукха меллаша воьдуш вара бохуш, къамел деш, субханаллахӀ. Вот, и бахара цо как бы, да. И как будто и тӀетоьхнарг вац бехке. А и хьалха меллаша воьдург бехк бу бахара цо. ХӀинца гӀала юккъахьа машенна 60 хахка йиш йолуш ю. А гӀала юккъара араваьлча 90 хахка йиш йолуш ю. ТӀаккха, получается, тӀехьа вогӀу вац, цо тӀехьа тӀетоьхча, хилийта и 40 воьдуш, масала, уггар кӀезга а. И тӀехьа тӀе а тоьхна, и нах бойуш, хӀума деш хилча, иза-м цхьа 200 ваьлла вогӀуш хила везаш ма вуй иза. Иштта хила а хила иза, сиха вогӀуш. А иза, хьажал, Рамзан цо боху, шен ши чу бехк бац и боху, иза ша дерг нарушать деш вогӀуш ву иза. И меллаша воьдучул и семёрка яц, цуьнан бехк бу бах цо иза. И семёрка сиха воьдуш хилла, тӀаккха и сиха воьдуш вара бохуш, хьийзор вара кхара, и дуьхьал в лоб цо чу тоьхна яхар дац, важа ден 200 вогӀуш хир гуш хир дацара, хӀо хӀара со ваьлла волу 10 километр, масала, 60 вогӀуш везача, 70 ваьлла бохуш, и дуьйцур дара цара. В общем, цернаг даима нийса ву-кх той. Тамашийна ца хеташ, субханаллахӀ, хьажа. ХӀинца именно и авари хьан вецкъо хӀинца юьйцуш йолу. Примерно 10-12 шо хьалха хилла ю-кх иза суна схьахетарехь. 10-12 шо хьалха хилла ю и авари. И с тех пор оцу кепара авариша именно оцу Ӏедал белхахь болчеран, церан гергарчу наха, церан бераш даже дуьйна, нах байина, суна схьахетарехь, масийтта случай ю, евзаш йолу масийтта случай ю. То есть ничего не меняется, кхетий ахь? Ничего не меняется. То есть со Ӏедал балхахь ву, со, например, Чалаевн кӀант ву, я со дуьйна Кадыровн гергара ву, и мне можно дуьйна на любой скорости ездить по городу, да везде, дуьйна, где угодно. Ас нах байа мегаш ду, я это запросто, короче, суна тӀедер ду и шадерг. Ну почему? Цхьана агӀор хийцадала ца деза. Даже, например, церан тиларца, церан харцонца цхьа пачхьалкх управлени, пачхьалкх низам дӀахӀоттош, низам лелош бохуш нах ма буй уьш. ТӀаккха хӀунда дац, почему? Шайн дуьхьа хӀунда ца лело те цара и хӀума де? И до, дагадогӀу шуна цигахь цхьа, мала а мел цхьа авари на аьлла цхьа махках бохуш хӀума дира цара. Цхьа дира, дира. Семья юш. И ду-кх иза нахах бешаш ца хилар. Цо авариш еш, деггам цаьрга къайла а даккхалора иза, нахана цу хенахь оцу быстрес аварин шайнахь цу чохь и гай, цуьнан зуда, йоӀ, кхо адам дийра-кх цо тоьхна циге. Цу хенахь оцу шайн авари йина, цуьнан охрана телефонаш чохь проверкаш еш, нахана цхьа сурт хӀума ду дац Ӏаш. И цхьа къайла даккхалуш хӀума а дара цаьрга, тахана и авариш адамашна тӀехь яа еш Ӏаш бу-кх уьш. Цхьанне кепара эхь хеташ боцуш. Метте Украине дӀа чу а хьежабеш, шайн кегий нах бай а бой, ойту шаьш са а кхоьруш, шайн доьзалш, шайн зударий а балош, Дубайхула са кхоьруш лелаш. Ша долу хӀумано гойтуш дерг уьш цхьанне бешаш ца хилар ду-кх иза. Я цхьа а нохчийн къомах уьш дог лозуш бац. ХӀокхеран Ахьмад-Хьаьжа цхьаъ а ваьккхина, кӀелхьарваккха бохуш долу и некъ тӀера уьш дӀабевллачух тера ду. Путинан оьшучу хенахь уже дӀадаьлла цуьнан и къамел. Цуьнан некъа тӀера а дӀабевлла волуш хьан хетарехь хӀинца-м. Царна нах машен тӀе етташ, чуьркаш ца волу насекомаш, иштта бай хӀума ца хета царна. Оцу нахане ца хиъчхьана. Кхечуьнгара и цхьа довла, Дала аьнна ойла йо вай, поворотник ца литиний, страховка яций, праваш просроченный юй бохуша. Тахана нах Украине, короче, с нарушением, что хула 1000 рублей, 500 рублей штраф дӀаелча, даже церан законехь долуш долу хӀуманца, и кегий нах хьа а луьйчуш, уьш Украине дӀахьежош бу-кх цара. Шайнаш буй, царна мегаш ду, тонировка а мега царна, цхьа праваш йоцуш хилча а мега ден. Кегий бераш дац, цара машинаш хехкаш хилар а мегаш ду. На, царна юккъехь мода ю-кх, Хосюртара пехотинцаш буй, мел главных ролях болу. Шайн бераш дац, кегий бераш, 12 шо, 13 шо, 14 шо долу берашна машинаш эца а оьцуш, и подаркаш еш, юха шаьш уьш снимать деш, там, Дала декъал войла, день рождения подарок йина, боржо бохуш ца хуьлу. ТӀаккха уьш елла а ца Ӏаш, цара и машинаш хоьхкуш видеош ю. ЦӀа ца гина вайн дац, так, там, ГИБДД-ца выехать дина, так, Хосюртахь проверка йина, там, Хизриев Заурри бераша, короче, дац, хьалийцан, церан дай-наной хьа а бахкина, телевизор чу охьаховшан къинтӀера довла, там, къам къинтӀера даккха а лаьа, паччахь къинтӀера ваккха а лаьа бохуша къамел ца дина. ХӀара Межидов Хьусейн ву яра, мила ву хӀара? Тоже краповый берет долуш цхьа пехотинец ву. Цо шен кӀантана и машен елла. ТӀаккха иза а ца гайти. Вот, получается, царна мегаш ду иза. Амма цхьа Ширвани кӀант вац, масала. Иза шен дега хатта а ца хоттуш, масала, 17 шо кхаьчча, Делаца юьртахь цхьа жима хахка а велла, хьан чу вогӀур вара, кхел волу, араваьлла волу. Иза хьа а лоций, дац, юха цуьнан да хьа а валавой, цуьнан ден вежарий хьа а балабой, церан кӀантера даьлларг йоккха преступлени ю, и сан преступлени тӀе хӀокху тӀаьххьара цхьана 20 шарахь елла а яц цхьаьнггара бохуш. Короче, дац, цхьа доккха хӀума дай, дестар дай дуьйцу. ТӀаккха эцинчу гуш ма дуй, царна нийсо мел деза, цара шайн закон, цхьа кхин закон-м ладно, ден шайн харц долу закон ларвеш ма бац уьш. Кхидолу закон дуьйцуш дац вай цхьа. Бусалбанех законний, нохчийн Ӏадатчий уьш дуьйцуш дац. Шайн дац Российский Федерацин ден шайн присяга а елла, короче, балха а дахана, клянёмся на Конституции Российской Федерации, ден балха дахана ма дуй шу. Эш клянуться ца дина долу, иза а ларвеш дац кхара. Но иза кхаьна хӀокхуьнан коьртехь болу гӀазкхи бац, цара магийна ду. Эш иштта хӀума леладе, амма кхечара лелийча уьш Украине дӀа а бигийта, байийта уьш охьатовха а бе. Берашна машинаш хилар кхеран кегийчарна, Рамзанас гайтина ма дуй, масал, шен вешин кӀантана тӀехь машен елла. Цу тӀехь аварина велла вац иза. Мел дара цуьнан 12, 13 шо долуш хьан хетарехь, кхин дукха яр моьттуш ма вац цуьнан. Иза ма ду, да, да, иштта, да, цуьнан. Иза иштта велла ма воцург шен Хасавюртехь, арках тоьхна, семёрки вуй. Шун дагадагӀахь, цу хенахь ЧГТРК, вакхера телевидени тӀехь даже дӀа а гойтуш, и цо машен хохкуш, иза лелаш, тӀаьхьа йоӀ йолчу вочу вара бохуш, и массо а кепара дац, хӀинцалц нохчашна юккъахь Ӏадатехь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь мел хилла долу хӀума дохош, иза нахана цхьа дош дацара нахчаша лелош дерг аьлла хеташ долу хӀумаш мел дерг дӀагойтуш, я нахчийн гӀиллакх, гӀуллакх цхьа дош яц аьлла дӀагойтуш арабевлла шорш бу-кх нахана масале гойтуш. Массо а агӀор. Сайд-Ӏали, хӀинца хӀун хийцадала деза аьлла хета хьуна, я хӀун хийцо деза? И некъ тӀехь и авариш, и нах байар дуй хӀокхара? Церах долу, цаьрга жоп дехар бохуш дерг, тӀаккха иза. Оцу Ӏедал балхахь болчаьрга зависит дийр доцчу кепара. Чтоб с них мыло, любой авария, любое нарушение, любое преступление бен дац Ӏедал белхо хуьлийла иза, я милла а хуьлийла иза, цуьнгара деха ма-деззара жоп деха йиш хир йолчу кепара. Что должно измениться или что, в общем, надо изменить? Баркалла, Хик, Алла реза хуьлийла, ахи. Делахь, цигахь изменить дан дезаш дерг. И гур хьалха. Нийсо дӀахӀотто еза-кх. Нийсо дӀахӀоттехь дуй, вайн юкъахь сийлахь волчу АллахӀ Дала бохуш йолу нийсо дӀахӀоттехьа, тӀаккха массо а цхьатерра хир ву. Урхаллехь верг, куьг кӀелахь верг, къам ша мел дерг цхьатерра хир ду. ХӀоранна не то что къам цхьатерра хир ду. Бусулба а, кериста а, масалан, нийсонан кӀелахь Ӏаш болуш, низам кӀелахь Ӏаш болуш хилча, бусулбо шен хьакъ хьаоьцур ду, керисто шен хьакъ хьаоьцур ду. Цу тӀехь вай дино масалш, вуно даккхий масалш а гойтина, паччахьашца а, ур-атталла паччахьашца а масал гойтина, халиф волуш волу Ӏела царний, масалан, жуьгти къийсавелла, иза кхийла а озина, цо цуьнан тӀехь толам баьккхина Ӏелера, радияллаху Ӏанху. Шен нийсо ю-кх цигахь чекхъяьлларг. Меттехь паччахь ву, бусулбанийн паччахь ву, тӀаккха жуьгти ву вай махкахь Ӏаш волу. Вай махкана реза а волуш, шен бехкамаш лара а беш, Ӏаш волу жуьгти ву. ТӀаккха цунах иза ду, и бен цхьа а агӀо ян яц, иза ца хилча, Делан низам вайн юкъахь ца хилча, и Дала хӀоттийна йолу нийсо вайн юкъахь ца хилча, иза массо а хенахь и зулам цкъа а дӀадер долуш дац. Адамо хӀоттийна долу низамаш дуй, адамо шегара хӀоттийна долу низамаша, цо нийсо латтор яц нахана юкъахь, нехан хьакъ кхочушдийр дац, нехан цӀий, сий цунна пусар дийр дац. Цундела тахана цара вайна тӀехь гойту гӀазкхи. ГӀазкхаша вайна чу еана йолу цивилизаци ю-кх цара вайна тӀехь дӀахӀоттийнарг. ГӀазкхаша вайна тӀехь латтош долу таӀзар тахана, окху церан лай буй, гӀазкхи лай. Цара вайна тӀехь латтош дерг иза ду. Кхин хӀумма а дац. Цундела цара къоман пусар ца до, воккхачун пусар ца до, жимачун пусар ца до, зудчунна а пусар ца до цара. КхидӀа дерг вай дуьйцур дац. Нохчий бу шаьш, къаьхьа де ду шаьш, нохчий цхьа зуда елха ца елхийта, къаьхьа де дийр дара ша бохуш, велха а велхина ваххийна волу. Тахана и нохчий зударий белхош Ӏаш ма буй, уьш дийнахь буьйсина а. Цунах и деза-кх вайна. Вай и хьакъ, и цӀий Ӏанош долу, хьакъ доцуш Ӏанош долу цӀий дуй, и вай чу дерзадо вайна лууш делахь, вайна юкъахь Делан низам хила деза. Делан низамца бен далур долуш хӀума дац иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу цхьа масал дагадеанера со. И жуьгти галбовлар бахьанаш дуьйцучу хенахь, жуьгти жайна деана, жайна дуьрсина хилла нах ма буй, муха дийцча. ТӀаккха и жуьгти жӀарна Ӏибадат деш тахана, керист алахь царах, керист жайнех тешаш болу. Керистий, жуьгтий, масалан, уьш муха дийцча, вайна цхьацца хӀуманна тӀехь герга бу-кх уьш. Къематдийнах тешар, жоьжахатех, ялсаманех тешар. Ну, цхьацца хӀуманаш ду-кх цигахь дуй, вайна герга бу-кх уьш, жайна дуьрсина хилла бу уьш мел кӀезга а. Цунах уьш галбовлар вайна Дала Къуръан чохь дуккха а масалш санна уьш галбовлар дуьйцучу хенахь, вай цу хӀуманах лардалийта дийцина ма дуй иза. церан Ӏелим нах галбовлар, цара дуьненах эхарт дохкар. Цхьана хӀуманах тера хетий шуна, что-то напоминает? Ткъа цунах иза церан масал даркош, вайна дуьйцуш ма хилалаш иштта. Ма дохкалаш, кӀезиг долуш долу дуьненах шайн Ӏилма ма дохкалаш, шайн эхарт а ма дохкалаш. Муххале а нехан дуьнен дуьхьа шайн эхарт ма дохкалаш бохуш. Аза, и боркабелла болу Ӏелим нах буй, дукхачохь цара деш дерг ду. Нехан дуьнен дуьхьа шайн эхарт дур цара. Шен дуьнен дуьхьа доцуш, нехан дуьнен дуьхьа шайн эхарт дур цара. ТӀаккха иштта масал шу къахьа, Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахийна долу масал дара, жуьгтиш шайн юкъахь низам латтар дуьйцуш. Тахана вайн, хӀинца вай дуьйцуш долу масалш дарий даьхкина долу. И цӀий цхьатера ца хилар. Цара Ӏанича, юхадерза дан мегаш ца хилар, а вай Ӏанича, вай мел долу тайпа тукхам дӀахьокхуш хилар. Масалан боху вай. И Ӏанийна доццушехь дӀахьокхуш ду и тайпа тукхам тахана. Махкара бохуш бу, вайн гуш ма дуй иза. ТӀаккха реза бацара аьлла, дош аьллера аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату вассалам, цара шайн дуьхьара, шайн юкъахь долуш долу нийсо галъяьлла йолаелча цара хӀун динера? Шайн юкъахьа веха сага хӀума лачкъийча, я зина дича, цара цунна гӀуда а тухий дӀадерзадора боху иза. Амма мискачу пекъар саго и хӀума дича, цара цунна оцу Таврато ма-баххаре таӀзар дора боху. Таврато, шайн низамо ма-баххаре таӀзар дора, амма бехачу нехан бераш дойла иза, я бехачу наха, я урхаллехь болуш болчу наха цхьа хӀума дича, къаьркъа мел ча, зина дича, цара тӀе куьг дилли, тӀехула ло йогӀуьйтура иза. Иза тахана бусулба бу бохуш болу, яра муьжгийн лайш лелош дерг иза ду. Иза ду, жуьгташа лелийнарг ду цара лелош дерг. Цундела тӀаккха и Делан низам дӀадаьлча хуьлуш дерг ду-кх и доцца дийцича. И ала гӀерташ вара со. Вежарий, шайн дистхила ала хӀума делахь, дистхила мегар ду шуна, иншаллахӀ. Шух чу цхьанна микрофон хьайоьлуш ма яц. Кху чохь нийсо яц бохуш, нийсо яц бохуш, нах ма бу бакъ ца деза. Сан хезий? ДӀахедаш хезаш ву-кх, ма сайттаза дӀахеда-кх, Абу Абдулла. Связь ю ма-кха. ХӀинца хезаш ву. И чуьра бӀаьрстаг дац, цӀера ваьлча, чуьра ара ваьлча, чохь бӀаьрстаг ца карийча, цхьа а болу зударш тӀекхийдар хӀун ду те церан? И муха хета шуна, цунах дац чу дистхилча? Цунах лаьцна. Осал хӀума хета-кх. Зелим, цара цхьамма дуьйцуш хезира хьуна селхана. И кегий нах бац цара, уьш муха цара хьийзабина, оцу цӀера бевлла цхьацца дехьа-сехьа дӀасабахана, шорта адам ду-кх вайна, цӀераш коча йохуш. Оцу накъост ву. Да. Кегий нах дӀа а бегий, цкъа мацца а цхьанна, короче, цхьа жов тухуш хаьа велла вуй, цхьа лулахочо жов тухуш вара аьлий бохуш, тӀаккха и нах чу а бохкий, хьийза а бой, цаьрга хьовсалаш. В рассрочку, короче. Цхьа хӀумаш, телефон цхьа хӀума а оьций те, масала, типа, ара волург. Юха и телефон шайн в рассрочку эцна йолу хӀумаш юй, уьш дӀатаккха гӀерташ юккъана, и дӀатекха валлий, и юханех как бы уьш дӀа а буьгуш, юха кхин а тӀе а оьцуьйтуш, цу юккъара и нах цара ара ца болуьйтуш, и молодёжь бу в основном. ТӀаккха уьш ша цхьаццанхьа дехьа-сехьа бахана, и хӀинца шайн декхарш дӀатаккха гӀерташ, иштта дегӀана, къахьоьгуш бу хӀорш дац. ТӀаккха хӀинца хийла типа иштта дӀайса дегӀана, жима стаг дӀайса ваханехь, хьо цӀа ца вагӀахь, хьо тӀе ца вагӀахь, хьан да дӀавуьгур ву, хьан нана дӀаюьгур ю, хьан ден вежарий дӀабуьгур бу бохуш, дӀаваханарг ца вуьтуш даже. Иштта, короче, тӀехь телефонаш етташ, иштта болх бу цара хьабахьаш. ТӀаккха зударшна тӀекхийдар, иза тахана доладелла дац иза. Иза хьалхе дуьйна хьадогӀуш ду. И хьулденош Буданов вежарий бохуш. Будановс динарг, къаьхьа де ду, короче, аьлла, допустим, ду, да а ду цо динарг къаьхьа де, алхьамдулиллахӀ, цо цунах жоп делла, кху дуьнен чохь делла. Эхартахь лур ду, иншаллахӀ. Ва алейкум ассалам. ХӀун деш ду, вежарий, мичахь ву? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Дера дуьйцур дац аса чохь, иштта ладугӀуш цхьацца мункурташ хила там бу, иштта цхьана Ӏедал белхочунца къамел хилира. Цо элира, дӀавала бохура цо, тхо тхайна юккъехь тешам бац уже. Вадалг валавелча дуккха гӀуллакх долуш дора аьлла. Иншаллах, гена гӀур дац цхьана аьлла. Герга иза дуй, минган кӀар хьатекхош, да-нана делха деза те, дела деза те ца хаьа боху, гена яц, герга ю. Дерриг, иншаллах, Дала мукъалахь. Вай ладоьгӀуш ду. Вай ладугӀур ду кхидӀа. Маьнгин, хаза, Абдулвахьаб, маьнгин кӀелара и текхо безаш бу моьттуш вац, оцу неӀаре веача, бовдечуьра дӀа ма боьлхуш ду. И цхьа опер ву бохуш, цхьа дӀасакхуьйсуш цхьа видео ю-кх. Мила хӀума ца хаьа, цу неӀаре вахана. Цунам хӀара дуьне къахьдинера бакъалла. Дела, РОВД чохь, РОВД чохь йолу майралла охьайоьжийра те моьттуш ву со оцу комнат чохь. Дела, цуьнгахь майралла цунна чохь хилла юкъана. ДӀаеллера те моьтту, и ца ваьччул дуьхьал яьллера и цунна. И нах хьийзош болу нах бац тахана, иштта нехан коча а йохуш. Оцу видеога хьажа безара дийнахь, цхьа шозза мукъане а. Кхана со хила мега шуна хӀокхуьнан меттина олуш, шиммал шена урок хилийта цунах. Ткъа иза хир дуй аьлча, валлахӀи, хир ду-кх. Акхарна шайн хиг хьа а дина, нахана тӀехь шайн луъург акхарна лела а дина, цул тӀаьхьа кхана лам хӀума а хила боцуш санна тхо дохко девлла система яра иштта боьха догӀун, дан хӀума дацара вай бохуша, даима акхарна иштта нохчийн къам Ӏехадина дац шайна бехказлонаш лоьхуш. Иштта бале бевлла а ма буй уьш цхьана хенахь Ӏад битар бахьана долуш. Нахчий бу, хӀума дац бохуш, суна цхьа наха къа а хеташ битина, цундела тахана уьш мел бале бевлла гуш бу-кх. Цхьа жимма шегахь доьналла долу стаг вац, цхьа шегахь сий долу стаг цкъа а хир вац иза, нахаца къиза. Нахана тӀехь къизалла лелош. И нахана тӀехь къизалла лелош хилар хӀумаш. Хьо церан, уьш кегий болчу нах, церан хилла долу дахар хьаьжча, уггар шайн кегийрхошна юкъахьа, шайн нийсархошна юкъахьа цхьа сийсаза хилла хӀумаш хуьлуш ю кхунаш дукхахьолехь. ДӀавихкина волу, цхьа а ницкъ боцуш, хьалаьцна доьгӀна стаг хьийзош волу. Царна шайна мел дика бевзаш шаьш, алхьамдулиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аса цхьа не тема ду, далахьа, и чӀогӀа интерес яра суна, хатта мегар дарий? Ваша, хатта мегаш ду, делахь по теме дӀаяхийтча дика хир вара эфир. Аса видео яра Рамзана ша шен хӀума ца деана, маша ца дитина бохуш, аса массанхьа гӀа даьлла, дӀасатуьйсуш яра иза. Юха шолгӀа Хамбиевн цхьа видео яра-кх, Рамзан кхузткъалвина ву, пагал ву бохуш. Степной пагал бара. Хамбиев. Муха? Просто пагал ца бара цо, степной пагал бара цо. Да, да, степной. Суна просто интересно ду, оцу Рамзан са, оцу Хамбиевн муха дӀадекъна. Бе, хӀинца юха а ма ца ваьлла шайн аьллачун тӀе. Гина-м вац цо тоба деш, вайна хаавелла-м вац, и цхьанна Дела, дагахь доццаг деллера соьгара, шайтӀано хьехавинера аьлла. Нормально держаться деш ву Хамбиев иштта. Бадеш Рамзан цуьнца ларор ву аьлла ца хета цунна один на один. Хамбиевс еттар ца гина шуна цо 23 бачок гӀонкарезан хи вадуьтчу чуьра. Ша ца дина гина бохуш луш тӀаккха хӀорш ца хуьлу степной пагал. Могуш вац, пока меттавечарна жоп доьхур ду. Цо степной пагал баьхчул тӀаьхьа могуш хилла а вац и бай. Ткъа ялх шо хан ю метта ца вогӀуш. Сан хӀун хаттар дара, хьан иша? ХӀинца и Украине кегийрхойца дӀахьийжош, вуьшта шаьш я лаамца цига дӀаоьхуш, и проблема вайна евзаш ю. Делахь цкъа массаьрга чекхдала дийш ма дуй, муьлхха тӀом соц бу-кх маца сецна а соц. ТӀаккха тайп-тайпана бахьанаш хила а мега цигахь, тайп-тайпана чаккхе хила мегаш ю, муьлхха тӀаме и хуьлуш ма-хиллара, ца моьттучу кепара. Делахь, масалан, царна юкъара и тӀом саца а сецна, хӀинца и тӀамехь болуш болу, къаьсттина нохчий бу-кх ас буьйцуш болу. ТӀаккха юха шайн контракташ дина, шайн лаамца бахана нах бу цигахь дуккха, цхьаберш, наркоман, действительно наркоманаш бу шайн цигахь, жӀов тухум хир йолу дела. Сакъера лууш баханарш бу. Оцеран дуьйцуш, хаза дац цхьацца керстанийн хиларш царна шайн цигахь свобода йолу дела. ХӀинца и нах цхьана бахьанца юхаберзахь, и тӀом саца а сецна. ТӀаккха цунах муха хьал хир ду аьлла хетачунна, масалан, дика къоман юкъахь дегӀала цунах дика результат хир ю аьлла хетачунна и нах юхабирзича. Аюб, ахьа хьахадехьа? Зерем хьо вистхуьлуш. Хьо вистхуьлу? Зерем, микрофон леттера хьо, хезаш вацара хьо. Ма дац микрофон, просто летталун дагахь со вистхуьлча вистхуьлу. Вистхуьлу. И зударий дерг элира-кх Абдулла, и хьагучуьртаца и хӀума вайна дика даьржинчех тера ду. И цхьа хьокъехь цхьа гӀазкхийн зударий балар хьокъехь цхьа записаш гучудаьлла суна цхьа дерг. Цигара и зударий хьабала беш а меттигаш ю боху цара. Цунах лаьцна муфтийга иштта цаьрга дара сан цхьа хаттар, уьш гӀазоте бахийтина болу гӀазот ду аьлла. И зударий иштта цхьа йийсар бина балош иштта цхьа магош ду те, я муха магош ду теша кхара уьш? Наложницаш бу аьлла хьабала беш бу теша уьш? Цунах нахана цхьа билгалдаьккхича дика хир дара кхара, а то оцу Нохчийчохь оцу сотрудникашийн зударий, уьш балочеран зударий чӀогӀа реза боцуш цхьа хьал ду. И зударий цара хьабалош бу бохуш, и керста зударий. Цунах оцу нахана объяснить ца дахь, и нах чӀогӀа дарбелла бу шуна. Аша и фатваш муха луш ю аьлла. Вуьшта царна сакъера меттиг ю. Кхуза нормально. И цунна дуьхьа гӀуш ма бу цхьаболу нах цига. Сакъера меттиг, къаьркъа мала луучунна, къаьркъа мала, паргӀат жӀов тухучунна, зударий кхин дерг хир ду аьлла хеташ, хьан хетарехь дукха. Кхин башха дукха сакъера аьтту хуьлучух терим дац церан кхара чу а кхуьйсуш, уьш баийтар яхьаш. Оцу и запись суна схьахетарехь чукхоьссира моьттуш вац со канал чу, цхьа ши запись яра 5 минотехь, 7 минотехь, оцу цхьа накъост цигахь долу хьал дуьйцуш. Оцу гӀазкхаша а кхаьрга. Даже и Шеврон олий, хӀун олу цунах, иза Ахмат аьлла яра теша цо юьйцуш ерг. Иза хьал, и шайн тӀетоха ца магош, цу тӀехула а царна девнаш туьйхуш, вовшийн лета а леташ. Цигахь а кхарна шайн меттиг дӀагойтуш йолчух тера ду-кх цара, ца хаьа суна. Уьш нормально кӀентий ма бу нагахь санна уьш. ГӀазкхаша леташ балахь шайн Шеврон лелор ю шаьш аьлла. Тера ду болчух нормально. Просто шаьш хьенан пехотинцаш ду ца хууш, дӀабаханчу тера. Уьш цӀа баьхкича вайр дуй цунах, а? Хаттар и дара сан, да. ЦӀа баьхкича вайр цунах. Цхьаберш вообще цигара цӀа богӀур бац, вообще цхьанний агӀор я пакет чохь богӀур бац уьш, я вуьшта а богӀур бац уьш, палеш тӀе бахбелла дӀабойр бу. Цхьаберш когаш куьйгаш долуш цӀа богӀур бу, иштта цӀа баьхкина шорта. Цхьаберш шорта доьгӀна лазарш дахьаш цӀа богӀур бу, шорта инвалидаш даха дуьнен тӀе бераш дойр ду вайна. ТӀаккха хӀинца и цхьа интересно хӀума ду шуна цу хӀуманна, шайн анализ елаш дац ас, цхьа жима ойла йина а ю, сан вашас дуьйцуш а цу хӀуманна тидам бинера ас. ХӀинца вай я, хӀинца АллахӀ некъа тӀехь тӀом бина, аренца цӀахь а шорта нах бу, чохь баьхкина арабевлларш бу, тӀаккха аренца хӀуманах кӀелхьарабевлларш бу. ХӀинца цу хӀуманна тидам бича, цхьаммо ойла йиний аша цу хӀуманна, хӀинца цхьа преступленеш еш, цхьанний агӀо билгалбевлла бац-кх уьш. Масала, Европе Ӏаш берш, Турце Ӏаш берш, тидам бича, хӀинца именно цӀахь тӀом бина, и гӀазкхашна дуьхьал дикка тӀом а бина, цу хӀуманах кӀелхьарбовлуш, цхьа бандитизм юккъахь, цхьа убийстваш юккъахь, я цхьа психический расстройстваш йолуш ши кхин хаалуш бац кхунаш. АллахӀан некъа тӀехь а воцуш, тӀом бина болу муьлхха а йолу арби тидам баьллаш, и психический цхьа заболеванеш хуьлуш ю-кх церан, цхьа психический ненормальный, там, цигара цӀа а вогӀуш, я зуда юй цо, я ваша вуй цо, я лулахо вуй цо, тӀаккха и шен и гина долу и сурт дац, и заливать деш, къаркъа муьйлу цо, я наркоман хуьлу иза. ЧӀогӀа интересный момент ду шуна иза. АллахӀан некъа тӀехь тӀом бинчаьрга а хьовса, масала, цхьа 100 саг, допустим, да, шен лаьа иза хьаэций. И АллахӀан некъа тӀехь ца баьлча тӀом бинчаьрга а хьовсийша. И чӀогӀа разнокарор бу шуна уьш, дац. АллахӀа цхьа наказание луш ю цу нахана. Иза муьлхха а йолу, и послевоенный, хӀун яда, мин яда, говорится, цхьа лазар ду-кх церан хуьлуш. Цхьа синдром, цхьа хӀун яда, название ца суна иза. Цара чохь юьйцуш хезаш ю уьш. Вот иштта как бы, и беркат ду-кх тахана, тахана Путинах хьадаьлларг, иза Путинан пехотинцех хьадаьлларг а вай къоман. ТӀаккха и лазарш, и психически ненормально болу нах буй цигара цӀа баьхкинарш. Цаьргара кхин а бала Ӏовша дезаш ду и къам. Цу тӀехь совцар дац и. Иза хӀун хир ду, семейное насилие бохуш йолу, цара шайн зударий хьийзор бу шуна, цара шайн бераш хьийзор ду шуна. ТӀаккха уьш цхьа психически ненормальный, короче, дац, типа церан бераш хьалакхуьур ду. ТӀаккха цара шайн наной хьийзор бу шуна, шайн йижарий, вежарий, лулахой, короче, дац, уьш кхидӀа а цаьргара и бала Ӏовша дезаш ду и къам. И даже тӀом дӀабаьлчий цу тӀехь соцур долуш хӀума дац иза. ТӀаккха цара цигахь и са а къоьллуш, цара хьакхоьхьуш долу лазаршах инвалидаш бераш дуьнен тӀе довр ду. Иштта. И беркат ду кхунна цу Путинах, цу Путинан пехотинцех хьадаьлларг. ХӀинца Киеве хьала а ван дӀакхочуш бац уьш. ХӀинца оцу украинский арми яц, уьш уже контрнаступление еш бу аьлла. Йийшира кхастайо. ТӀаккха кхин дукха бойуш болу нах а цигахь. Кхин дукха хир бац, алсам бевр бац уьш. Къаьсттина нохчий цига дӀахьажош болу уьш. Шайна ма-хуьллу дуьхьал юха ца бахкийта, Ӏалашо йолуш бохуьйтуш ма буй цига. И байина хьабалош болу нах бац цара, цхьаболчарна цаьрца мелла а цхьа спектакль хӀума хӀоттайо цара. ХӀоцунах. Урам цӀе туьллий оцу веллачунах. Делахь дуккха а хезна-кх вайна. Цара цхьаболу хьабаьхкина болу нах а буьйсанна юккъехь хьабалабой, шайн болчаьрга дӀалой, кхин тезет хӀума лартӀехь хӀотта ца йо, сразу дӀаволлуьйтуш ду хьуна стаг. Иза иштта гӀарадаьлла, сецна ду-кх иза, дуй вай махкахь. Иза далахь нагахь санна иштта нахана юккъахь, то есть нахана юккъахь хӀунда дац и дуьйцуш, вайна ца хууш дуьйцуш ду те аьлла. Интересно, Абдулвахьид. ХӀинца цига ца ваханарг бусалба вац бохуш, дац, къамел до цо. Тахана хеза суна и Рамзанца цхьа къамел, короче. Украине как бы иштта ваха ца веза бохуш къамел деш верг вац, иза бусалба вац бохуш. Алгаза шина меттехь дина хилла цо къамел, цхьана меттехь дина Ӏийна а ца хилла иза. ТӀаккха хӀинца уьш хьабахийтар, уьш хьагулбар, уьш цига хьагулло багӀар, хӀун яздинчохь очередями лаьтташ хӀунда бац уьш бохуш, Рамзан цецвуьйлуш вара-кх, дац, нохчий очередями военкоматашкахь лаьтташ хӀунда бац Украине баха бохуш. ТӀаккха и нах хьагуллинчул тӀаьхьа, хьула аэропорте а вуьйди, хӀара мила вара? Даудов Магомед. Цо иштта дӀахьовсабо и нах, дуй, юха министр МВД вуй, Ирисханов, цара дӀахьовсабо. Хьовсаш, уьш дӀахьовсабеш, тиссачам уьш дӀахьежош, цу тӀехь конкретно тӀехь болх беш бу-кх уьш. Уьш новкъа а боху цара, шадерг до цара. Цхьана метте цигара велла цӀа валинчун тезетахь гиний шуна уьш? Цхьаъ боху шуна вай. Шиъ а ца боху, кхоъ а ца боху. Хотя бы цхьаннена. Делахь хӀара дуьхьал Украинехь вевийна цӀа валина, хӀара дуьхьал декъала хилла, короче, аьлла, хотя бы, дац, цуьнан тезета баха ца беза. Уьш дӀахьовсабечун Оьшуш бу царна, амма цигахь палеш тӀехь бахкалуш берш а бац кхарна оьшуш. ТӀаккха пакеташ чохь цӀа баьхкинарш буьйсанна дӀалуш бу, уьш а кхарна оьшуш бац. Получается, система ниппел ю кхераш, дӀахьовсо оьшуш бу, обратно вогӀуш верг им уже наплевать. ТӀаккха цӀе цо гойтуш ма ду иза, дац хӀинца хийла, и хьул, хӀинца, масала, тахана иза керстанашна дуьхьал леташ болу, масала, муджахӀидаш, хӀинца и шайн накъостий дӀакхелхичий, я амиро ден шайн подчинённый дӀакхелхичий, дац, цуьнан семья ерг, кхин ерг, допустим, царна цхьа ларам беш, ва тезет вахарм, иза вообще уггар кӀезигнаг ма дуй, цу тезета латтар, и тезет дуй хаийтар, цуьнан Дала гечдойла алар, иза уггар кӀезигнаг ма дуй. КхидӀа Ӏедалера хьадогӀуш хӀума а доцуш дац, масала, шен доьзал ден яам юуш белахь дац, делахь шен дӀакхелхина муджахӀиданаш бу-кх иштта ден. ТӀеюха а еза царна, яам а еза царна бохуш, иштта сагатдеш волуш бу-кх. ХӀокхарна просто наплевать ду. Всё, Путин приказ, ногӀбатта ден, 500 стаг дӀахьовсо деза. Дистал, дистал. Оркестр хӀума ялой, да, тезет ма хӀотто цаьрца. Военный оркестр. Эцца хьажа, и дика дагадеана, вот иза ган, со галваьлла лерона дац. Вот и цхьаъ хӀоттийна-кх цара, и цхьа тезет хӀоттийна цара, оркестр ялош. Адам Делимхановн тезет долчу хенахь Джонни кхайкхира. Церан вукхеран тезет-м дуьйцур дац, уггаре ву бохуш волу, брат ву бохучун тезетехь цхьа шайтӀа кхайкхина концерт ца йира цара. Иза волчунах, Москва иштта-м йишлокхучийн Ахмат Сийла алийтина цаьрга. Ца гира шуна дозаллаш деш воллуш верг. Маца хилла Россехь Ахмат Сийла волуш, ма нахчий паргӀат йиш йолуш бохуш. ХӀорш иштта манкурташ юй хууш цара, цундела чукхуьйсуш бу-кх. И алийтчхьана кхарна тоьуш ду, догӀу шайн хьакхарчашна юккъехь шаьш леш хилар, цига шайна шайн тӀехь деш дерг иза гуш дац. Да, ас хьалха аьлла, Ахмат Сийла гӀазкхашна дуьхьал просто шайн хьайтӀа язйина леларо. Лела йиш йолуш бу-кх уьш, дан товва чӀогӀа гӀуллакх дина цара царна дуй. Оццул чӀогӀа лерам беш бу-кх цара царна. Представить дало шуьга Аслан Масхадовс Шамиле нана йолчу концерт хӀоттош. Вай. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абдуллаев, хӀун деш ду, мукъаш Ӏаймассана? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Маршалла, Абу Халид. Вайгахь хӀун ду, ларош дуй шу? Алхьамдулиллах. Оцу КадыровгӀеран цхьа день рождения хилча, я цхьа 15-ра ваьлча жимасаг, я хӀуъа цхьа мероприяти цара хьакхалуш хилча, мурдаш хьа а кхойкхий, даккхий сагӀанаш а дохуш, зикарш а деш. Эвлаяийн тӀаьхьенах, къурайшийн тӀаьхьенах берш балой. То есть, массо а меттехь, дӀа а гойтуш, иштта мероприятеш хуьлура религиозный. Ткъа тахана джихад ду бохуш хилча, бегаш йина хӀума даций, бӀеннашкахь, эзарнашкахь бойуш, лазош, цӀа кхуьйлуш долу адамаш буьйсанна дӀабохка бохуш. ДӀаволла нормально тезет хӀоттийна. Шайн велла сагана я дӀавуллуьйтуш воцуш, ма чӀогӀа жихӀад ду иза. Ткъа тахана хӀара хӀинца, хӀара жихӀад хета хьуна боккъала а, лелорг нийса хета хьуна. Хьекъал долуш, жимма кхетам болуш волу саг, кхета декхар ма дара, иштта хуьлуш ма дац и жихӀад. Цхьа сийлалла хила езаш яц оцу саг, цхьа сий дан дезаш дац цунна. Вайн нохчийн къомехь и тайпа цхьа хӀума хилча, къоман цхьа бала а хуьлий, сингаттам а хуьлий, центрехь яйнаш дохуш, зикарш а деш, и сингаттам къомехь бу бохуш, дӀакхехьа ма ду иза, даимна муьлхха а Ӏедал хилча а бах аса ма. Цхьа къоман сплочённость йолуш, даимана и сингаттам, и бала балахь, и тӀом балахь цхьаьна дӀахьош. А тахана хьулбина, къайла а баьхьна, иза дӀа а лечкъош, цхьа хӀумаш леладарх цунах, гӀуллакх ма ца хилла цунах, и тамашийна болх ма бу. Ма дукха бу уьш, мехк боцуш тахана, бойуш, са кхоьхьуш. Иза жима хӀума дац тахана къоман тӀехь лаьтташ дерг, валлахӀи, дац ма. Со велар. Дера дац жима хӀума. Муха ду иза, субхьаналлахӀ, цара, боьрша наха уьш хӀаллакбеш бу пачками. А зударшна иштта дукхах, даимна дукха болу зударий, царна полностью свобода елла. Иштта тахана Инстаграм хуьлийла, я оцу кепара оцу хӀуманаш чу ваьлча, субхьаналлахӀ, ша йолу зуда ю-кх цу чохь. Нохчий цхьацца тамашийна хӀуманаш лелош хьош дуй. ТӀаккха свобода ялар билгало ма ю иза зударшна. Шайн лаьарг леладе аша аьлла, шайн хеттарг леладе аша аьлла. А оцу хӀумано ша общество галйоккхуш хӀума ду иза. То есть, когда ответственный боьрша нах бацахь, и зударшна, в принципе, ден, пайхамар, алейхиссалату вассалам, ши хьадисангахь, то есть, сий дойуш аьлла хӀума дац иза, делахь а, динангахь а, тӀаккха гӀийла болуш болу, хьекъалгахь а гӀийла болуш болу зударий, церан каре дӀаделча, я царна свобода елча, къоман юкъахь бохам гӀулла боккху. Ну, вай кхул хьалха хьеха дина иза даим, то есть Ермоловн план ю-кх, ден, дуй, постепенно, ден, кхочуш. ВаллахӀи, дегӀар ду кхенца вай яр эфира, чукхоьссича, 30 000, 40 000 хьалоьцу хӀокхуьнан просмотраш. ТӀаккха нохчийн маттахь хилча, получается, нохчийн оццул адаме дӀакхочуш ду кхара хабар. ТӀаккха баккхийрачаьрга, кегийрачаьрга кхочуш хир ду хӀара, тӀаккха хӀоранна вай цхьа шичой, маьхчой, вешин бераш, йишин бераш, цхьа гергарлонаш шорта хуьлу-кх вай. ТӀаккха кхуза обязательно цхьа радикально вай хӀуманаш ца дийцарх, хӀара хабар дӀакхоччург боху ас. ХӀинца шайн гергарчаьрга хотя бы эцу кегийрий нахе хӀума дӀахаийтар, хьан верзан, хӀара гӀазкхий вай дайана бу, даимана. 44-й годехь дан, хьан деда, хьан дедеда уже хуьлу-кх иза дац, уьш выселить бинарш хӀорш бу. ТӀаккха хӀинца ден 30 шо хьалха шортан, цхьа бӀеннаш эзаршкахь как бы байинарш хӀу гӀазкхий бу. Иза ден Ельцин, Путин церан болх бу. Ва ма волахь дац, цхьанний метте Украине ма волахь дац, уьш мостагӀий бу хьуна дац, хӀара гӀазкхий мостагӀий бу хьуна. ХӀинца масала, со жима волчу хенахь, цу хенахь цхьа ахьлу сунна вал жамаӀа ден фи сабилиллахӀ бохуш хӀуманаш дацара, амма хӀинца массо а хуьлий дац гергара баккхийнарш, и гӀазкхий ца безар чудуьллуш дара-кх. Цара вай выселить дина хьуна бохуш дац. ТӀаккха хотя бы и хила ца деза, тӀаккха жима волчу дуьйна и цаьрга цхьа ца безам буй, иза ден хила безий хаарх, иза хийла ден, цхьа гӀазкхий просто хьагича, цхьа презрение хуьлура-кх цу нахе. ТӀаккха хӀораммо и шен гергара нах буй, цуьнан цхьа мало ца еш, 40 тысяч саго ладугӀу бохург, хӀораммо ладоьгӀча цхьаццанге дийчий, кхин 40 тысяч дӀакхача дезаш ду хӀара хабар. Цхьаццанге бен ца дийчий, кхаанге дийцахь, это получается уже 120 тысяч дӀакхача дезаш ду хӀара. КӀезиг хӀума дац иза. Цундела, особенно баккхийрачаьрга, и кегийрачаьрга шайн гергара, вешин бераш, йишин бераш, шича бераш, цхьа баккхийрачаьрга, цхьа кегийрнаш, цхьа ладугӀуш Ӏадат ма дуй вай, цара бохург хьалоцуш. ТӀаккха кегийрачаьрга а дийца мегар ду, шайн шичойшка, масала, девешин бераш, ненишин бераш, мел хуьлу вай уьш дац, хӀинца хӀоранна а вай ден, цхьа десятками шичой хуьлу вай хӀоранна а. Цунах цхьа мало ца еш, обязательно цо нийсо чохь хеззери баха дезаш ма дац иза. Верзан хьенех. Ма волахь Украине, ма волахь дац иза, цхьа а ден, и бусалбанийн тӀом бац хьуна, я нохчичийн тӀом бац хьуна, и селхана хьан дай ден, хьан дей дай, короче, байина гӀазкхий бу хьуна уьш. Селхана бомбанаш етташ дац. Бераш, ца бераш къестош доцуш аьлла, вай хотя бы иштта дӀакхачо йиш йолуш ма дуй иза. ТӀаккха юхатоха беза дац, и дӀабаха гӀерташ берш, хьала гӀо де, сацалуш волчуьнга-м, эцу миллионах Ӏеха а велла воьдучуьнга дов ма дац, дон. Шен миллион карор ду-кх цунна, дуй, эццахь кӀирнах, шин кӀирнах, дон. Кхин дукха бехаш бац уьш цигахь, дон, дӀа чу кхуьйсуш бу. Цундела чӀогӀа дехар дара-кх дац, цхьа жимма и объяснять дара. И цхьа а кхин, и хала, и опасно ма дац иза. Скорее всего, хьан вешин бераш, хьан йишин бераш, дон, масала, мотт дӀавига тара хир вац цо. Ну, цунна, хӀинца вай, оцу гӀазкхаша вай дай байина, вай къам махках даьккхина бохуш долу хӀума дуй, цунна шайн ответ ма дуй церан. Я, вернее, цу хьокъехь, цхьа как пропаганда дойна, кегийрхошна чу юьллуш ойланаш ю. Цунах чохь Ваха ву Ибрагимов. Ваха, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Веза Дела йойла. Вахиг хаттар дан лаьара суна цу хьокъехь. ХӀинца цара олуш дерг хӀун ду, Ваха? Мы не должны жить прошлым, аьлла, примерно оцу формулировкица къамел до цара. Вай даха дезаш ду. Нам надо строить наше будущее. ТӀаккха нагахь санна вай цкъа мацах дуьхьал вай дайш махкара баьхнера бохуш, я вай дайша гӀазкхаша, масалан, байинера бохуша, цаьрца и мостагӀалла лаьцна тахана Ӏа оцу тӀехь вай латтахь, мы не сможем построить наше будущее, не сможем построить нашу республику и так далее. Аьлла, иштта и кхетам болуша бу и нах. И молодёжан цара и хӀума чудуьллуш а ду. Ас масийтта дуза хьахийна, цхьа молодой кӀант аьлла долу дош, мы же не виноваты за ошибки наших отцов, бахара цо. То есть и кадыровский пропаганда ю, и ФСБшный пропаганда ю, и на самом деле, если ещё вглубь посмотреть, Ермоловый проект ю иза. То есть иштта и кхетам бу церан. ТӀаккха и цу хьокъехь хӀун эр дара ахь, Ваха? Ваха, хезаш варий те? Аса хезаш ву вац, хатта ца хаьттира. Чохь гиндераг салам дала иштта хила иза. Ва, микрофон хьалато виц ма лолахь, иза сийннаг тӀе а таӀий. Дехьа хьо микрофон. Вежарий, чохь юха, Ӏабдулла, сих-сиха дагадоккхуш хилахь, эр, ладугӀуш болу вежарий шайна вистхила лууш верг вистхила йиш хилар, тӀаккха вай свободный микрофон йолчу хенахь, шен ала дош долуш верг, ала хӀума долуш верг, муьлххачу хенахь вистхила йиш йолуш ву шуна чохь. Дистхилча дика хир дара шу, шайн дистхила йиш йолуш берш буй, дистхила йиш йолуш берш, аьтто берш, дистхилча дика дара. Сайгара цкъачунна ваха хезаш вацахь ца хаьа суна, нагахь санна вистхилахь, хьан чу хаа эр ду ас, цуьнга хаттар дийр ду ас. Ахь лохьа цунах жоп, хезирий хьуна ас дина долу хаттар? Кхоччуш хезна дацара хьуна, суна тӀаьхьа бен ца хезира суна ахь олучунна. Ас хӀун боху хаьий хьуна? ХӀинца Зелимас элира-кх дуьхьал, иштта дӀахьуш болу болх, масалан, гӀазкхаша, царна бохбелла болу пехотинцаш, цара и деш долу зе, и шадерг дуьйцуш даим цуьнга хьовсуш ладугӀуш дуккха нах бу шен гергарчаьрга цхьа дӀадийца дезий, цара вай дайш байина хилар, вай къам махках даьккхина хилар, и шадерг а дийца деза аьлла. Ас хӀун боху, хӀинца оцу хӀуманна, хӀинца и аргумент юй вай йолуш йолу, то есть аргумент яц иза, иза хӀора ша боккъала нохчи хеташ волу къонахчунна къаьстина, къонахчунна, зудчунна, массарна, массаьрга хила дийш ду иза. Иза хӀума, и мостагӀалла дуй вай агӀо цаьргахь хилла долу даиман керстанех, гӀазкхашка къаьстина. То есть иза долуш хилар, иза тахана вайна хьан гуш ду кхин хӀума ца хилча. Но делахь а, хӀокхара дӀахьош йолу пропаганда муха ю? Вай дӀадахана долу хӀуманаш царна даха дезаш дац вай аьлла. То есть дӀадахана долу хӀума, это в прошлом, мы должны это забыть, бац. Нам надо строить наше будущее. То есть нам надо строить наше будущее. Нагахь санна вай цкъа мацах дуьйгӀина, тхан дайша байина хӀокхара, тхан нах, тхан къам махках даьккхина хӀокхара бохуш, хьо тахана оцу гӀазкхашца, Российца мостагӀалла лаьцна хьо лелахь, ты не построишь будущее, боху, своего народа. Не построишь свою республику или, масалан, хьайн мохк а кхуллур бац цхьа боху санна, иштта и молодёжан чудуьйлуш хӀума ду цара, кхетий хьо? ТӀаккха, масалан, ас хьахийра, ас кхул хьалха хьехош хилла ду, цхьа жима кӀант, цхьа молодой кӀант вара-кх, цхьана программи чохь олу-кх цо. Иштта примерно этого контекста дуьйгӀина цхьа тема цигахь дӀайоьдуш. И оцу кӀанта боху дуьйгӀина, мы же не виноваты за ошибки наших отцов, бах цо. Кхетий, он считает то, что его отцы, то, что они воевали против русизма, против их оккупации своих земель, он это считает ошибкой своих отцов, кхетий? То есть примерно и хӀума ду цара кегийрхошна чудуьллуш. Как ты ответишь на этот вопрос? Хаттар примерно иштта ду сан. Баркалла, Пик. Ас хӀун эр дара аьлча, иштта меттехьа, хӀинца и цара бохуш долу хӀума, масалан, цара юкъа йиллина йолу шубухӀат ду-кх вай. Даже вай хьалхалур ду хӀуманца ца Ӏа вай, хьалха хилларг дицдо вай, хӀинца долчунца вай Ӏа аьлча а, и мостагӀалла дӀадала дезаш ма дац вайна юкъе. Тахана вайна тӀехь латтош долу таӀзарца вай цаьрца мостагӀалла лелийча, вайн шортта 100 шаршкахь леладалал мостагӀалла ду тахана, тахана вайна тӀехь латтош долу хьал. Вай дайшна тӀехь, вай дай-дайшна тӀехь, вай дай-дай-дайшна тӀехь цара лелийнарг ца дийцахь багӀонаш. Тахана вайна тӀехь латтош цара къизаллий, боьхаллий, вай сий дайа гӀертачий, вай зударий сий дайа гӀертачий, вай кегийчу нахана тӀехь цара латтош йолу мясорубкий, тахана латтош ерг боху вай. Тахана латтош. ХӀинцалца цхьа лицемерие лелийнера шайн первый 10 шарахь, цхьа жиммал дац, цхьа адам Ӏеха гӀерташ. Тахана и лицемерие, всё, маскаш охьаяхна тахана. Маскаш охьаяхна, хьалха хилларг ца хилларг ду хӀинца деш. Хьалха тӀам тӀехь байинарг ца байинарг байийта гӀерташ бу уьш тахана, масалан, бац. Нехан тӀамаш тӀехь а вай чу а кхуьйсуш бойуш бу. Цундела кегийчу нахе аьлча боху вай, дика ду шайна прошлом Ӏе ца лаьа, тахана долу долчунца леладе шайн мостагӀалла. Тахана ма ду хьо хьайн махкахь да воцуш. Тахана ма ду, масалан, вай къам, вай дай меллиг сийсазо гӀерташ, масалан, цара беш болх, масалан, боху. ТӀаккха иза цхьаъ ду. ШолгӀа, дай ошибкаш вай йийцича, оцу дайша и ошибка йина ца хиллехьара, тахана яра Ваня хир вара, яра Мухьаммад хир вацара. И къамел дешург боху шуна ас, и 20 шо кхаьчча жима стаг вуй. Иза Ваня хир вара, цуьнан, там, не знаю, Иван хир яра, масалан, боху вай. И цуьнан дайша ошибкаш, цара юьйцу ошибкаш оцу дайша лелийна ца хиллехьара, цара и дуьхьало йина ца хиллехьара, тӀаккха цара вайна тӀехь хӀоттийна йолу план церан чекхъяьлла хиллехьара, тахана вай татарш, башкирш санна деградировать дина, вай къам мотт ца хууш, гӀиллакх ца хууш, цхьа а хӀума а ца хууш, цаьрга маре дӀа а боьлхуш, уьш схьа а баркалош, цхьа а башхалла а йоцуш, вай Ӏаш хир бара. Ткъа цунах, алхьамдулиллахӀ ала дезаш ду вай, АллахӀан хастам бу, цаьргахьа и ошибка къонахалла доьналла царна тоьана дуй. ТӀаккха цундела вай ошибкаш-м ца бо, ошибкаш-м вай дуьйцур дац, вай дозалла дан дезаш хьал ду, иштта дай вай хилар. Иштта дай вай хилар, тахана вай бусулба а долуш, вай мотт болуш, вай гӀиллакх долуш, вай дин долуш, тахана вай хилар, алхьамдулиллахӀ, и хӀора 50 шар чохь вайна юкъахь къонахий а бовлий, шайна ярам иштта дӀадохуьйтийла а дац олу, юха дуьхьал а бовлий, цӀий Ӏанош, шайн синош дӀа а луш, и вай дин, вай къам сохранить дархьама, цара къахьегна, цундела, алхьамдулиллахӀ, тахана вай дозалла дан хӀума ду. Тахана вай дозалла дан хӀума ду. Оцу гӀазкхи лай буй, муьжги буй, муьжги лай. Церан дозалла дан, я церан дайши а дац дозалла дан хӀума, я церан дайш цӀе вайна муха йоккхуш а хууш ду, тӀаккха церан мел йолу предатель, то есть вай къомах, вай цӀийнах болуша предательши, церан цӀераш а тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала сацийна, тарихо сацийна, церан цара лелийнарг, Цара церан ямартло, церан борк балар 100 шо даьлча, аш динан бе аш, 200 шо даьлча, 300 шо даьлча, йицлуш яц шу. Ткъа цундела Аллахьан пурбанца царна йош а, цара шайн цӀераш сохранить йина ямартхошна юкъахь. ТӀаккха вай дайша лелийна дерг, алхьамдулиллахӀ, Аллахь Дала къонахий могӀан юкъахь сохранить дина. Цундела вай иза, цаьрга и кегий нах тила ца байта, цаьрга дӀа ца бахьийта, церан хьекъалш дӀа ца дахьийта, вай болх бан безаш ду, вайна тӀехь ваджиб ду и болх бан. Вайна тӀехь вай дӀакхачадар, муххале а баккхийчу нахана тӀехь, и хӀуманаш гина лелбо. Тахана, масалан, 50 шаре, 60 шаре, 70 шаре бевлла болчу нахана тӀехь церан бакъо яц и тарих шайна ган а гуш шайн бӀаьргашца тиллайта, церан бакъо яц. Цаьргара цу хӀуманах жоп доккхур ду Аллахь Дала. Аша хӀунда ца элира дӀа? ХӀунда тилбайтира аша нах? ЧӀор, дин чӀор, ши чӀор дӀа ма даьлли цул тӀаьхьа. Дин чӀор тила хӀунда дайтира аша? Нахана тӀе харцо а кхоллича, нехан боьхалла чекх а йолича. ХӀунда дира аша аьлла, цаьрга эцу меттехь жоп доккхур ду. Цундела вай муххале, вай беш болу болх Делан дуьхьа беш, и тарих юй, оцу кегийчу нехан хьекъалш тила ца дайта, вайна тӀехь тахана ваджиб болх бар ду. Цхьа хӀокхахь шайн тӀетоха хӀума долчо, тӀетоха мегар ду шуна, уже дистхилаш. ХӀинца оцу пехотинцаш бац Путине, цара хӀун олу? ХӀинца долуш долу хьал вай махкахь, иза вай дайша сатийсам дерг ду бах цара. То есть, гӀазкхийн маттахь аьлча, это то, что они мечтали, боху ма ду иза, кхетий хьо. ХӀинца чохь ладугӀуш ма буй, цхьаболу пехотинцаш бац, цаьрга вот хатта лаьара суна, нагахь санна шу бистхир болуш балахь. И боккъала а дуьйхьна, вай дайша сатийсам хӀума ду аьлла хеташ дуй шу, субханаллахӀ. Иштта, например, и боккъала уьш вай дайша сатийсам хӀума дуй те хӀинца таханлера, шу долу хьал дуй иза. ТӀаккха хӀинца шу долуш долу хьолехь хилалуш бацара аьлла хета шуна уьш. ГӀазкхашна, то есть гӀазкхаша оккупацина реза а хилла, церан пехотинцаш хилла лела, церан цу хенахь царна далуш хӀума дацара аьлла хеташ ду шу. Дела, Абдулла, окхера, хӀинца и бохучера, шайн дайшах или чӀогӀа ву ойла йо, шайн дайшах чӀогӀа дуьйгӀна дац, уьш цхьа пайда боцу нах хила или кхера ойла ю иза, уьш баккъал кхаьрна хеташ, уьш хила, уьш чӀогӀа дуьйгӀна дац, осал нах хила, уьш хӀокху хӀуманна уьш сатийсаш. ТӀаккха и олуш берш буй цара, шайн личный дайша хир бу-кх буьйцуш берш, нохчийн къоман дайша бац цара буьйцурш. Абдулла, ша ши дош ала мегар дарий ас? Дера, ваха, дера мегар. Аш буьхьа ваьккхина, охьа хаийна, шига ладуьйгӀуш Ӏаш ма вуй со, цхьа ши дош ца аьлча, нийса хир ма даций ас. Тхан дайша сатийсан маршо ю хӀара, тхан дайша сатийсан хьал ду хӀара аьлла, аш хьахдеш, хаза ма хезнехь, дагадеанера суна. Валлахьи, цара белла болу мах бацара тхан цу маршонах дӀабала. Цара луш болу мах буй, дин, даймохк, сий а доьхкина, йоккхуш йолу и маршо юй, иза тхуна оьшуш яцара хьуна, дарам хьаелчи. Абдулвахьид, хӀинца тхан да, Аллах гечдойла цунна, иза цхьа дин дойтуш саг вацара-кх иза, цхьа простой нохчи муха хуьлу. Иштта вара иза дац. Валлахьи, и цуьнан даиман и гӀазкхи ца безар дагадогӀу суна, жима волчу хенахь дуьйна. Детский садера цӀа веача, гӀазкхашна йиттар я йиттар аьлча, короче, хӀан делахь ахча дуьйна олура, масала. ТӀаккха жима волчу хенахь дуьйна а, короче, дуй, уьш ца безар, я царна тӀе болх беш болу, хӀинца хӀара яра кел Ӏедал ду, я пехотинцаш юкъа болчу хенахь волуш ву-кх иза дуй. Цу хенахь, хӀинца хӀара Кадыров вара, хӀорш дац, хӀорш бохкабелла нах хетара-кх цунна. Иза и кхета суна схьахетарехь, кхин цхьа чӀогӀа цхьа дин довза дезаш хӀума ду аьлла а дац иза. Цхьа просто Ӏаьржий, кӀайий къасталуш волу саг вац, царна хууш ду иза, хӀорш ямартхой буй хууш ду. Суна ца хӀокхеран дай, короче, хӀу дай хилла хаьа, буьйцурш хӀу дай бу. Хьуьлла мазда къуша вуьйцу хилла дац кхара. Иштта дай хила ма хилла уьш цу хенахь. Цара дан сатийсам хир ду иза дац. Сатийсано и дац. Масала, Харчо Зелимха сатийсаний, допустим, хӀокху хьоле. Или Бойсхар Бено Бойсхарс, масала, сатийсани, я Шейх Мансур сатийсана хӀокху хӀумане, масала, хьатийсана. Муьлхха а оцу къонахчун цӀе яккхий алий, хӀокхо сатийсана аьлча. Шу нах боьлар ма буй. Рум дита да это, бел букъуш, та, ши се нош дӀадал. Тихьул, мила вара, начальник РОВД Веденского района, цӀе, фамилиш дага а ца йогӀу суна, и хьол яза вац, отомстил баьхнарг вацара, и гӀазкхишиг. Цо дина аьлла, да? Цо дина хӀума ду-кх иза. Шен цхьа жойнахь хиллачух тера ду иза. ТӀаккха хӀара Харчо Зеламхин памятник яц. Цуьнан тӀе нисвелча, цунах тапча йиттина цо. Хьала а яьккхина. Хьо тахана дийнах велхьара, хьо шайтӀанашца цхьаьна хир ма вара бохуш. Вале вай цо хӀуманна. Типа, ваххабисташца цхьаьна хир ма вара хьо тахана дийна велхьара бохуш, памятниках тапча йиттина цо. Ам хатана хьанца хир вара. Дера, хууш йиттина. Хаьа цунна дац кхета. Хаьа царна массарна хаьа дӀа ойла йича. ХӀинца масала, эцна цхьа Ӏебал волу и пехотинчу бац. Шуьга боху вай. Просто и пайхамар, алейхиссалату вассалам, сират яц. Иза ешийша, шуна пайда хир бу шуна. Еша а еший. И шайн и пехотинцийн некъ бац, и Путинан некъ, и Ахмат некъ, и вообще шайца догӀуш хӀумма карадой шайна хьовсийша дац. Цу сахьабашца цара лелийнарг, масала, цу ислам динца вообще цхьа Ӏаллигора цхьа хӀума вообще тера хетий шуна? Нагахь санна тера хетахь, иштта билгалдаккхийша. Цхьа хӀума дац шу чуьнга тера. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьабеана болу некъ, цуьнан сахьабаш хьабеана болу некъ шу чуьнга вообще тера бац. Амма аша тахана ваххабисташ буй, шайтӀанаш дуй бохуш берш буй, церан некъаца шуна шорта дукха хӀума карор ду шуна, цхьаьна догӀуш. Шу баккъал цхьа заблудиться динарш белахь шуна юккъахь боху вай дуй, цхьа баккъал шаьш хӀу лелайо ца кхеташ, шу лелаш делахь нагахь санна, шуна юккъахь атта и саннарг хир ма вац, хӀунда аьлча тахана зарплата дӀадаьккхича шу цу балхара совцуш ма дуй. Цо гойтуш ду шу цхьа а искренне цу некъах Ӏехаделла доций, эцу пхеа копейках Ӏеха а делла дахана ду шу цига. И пхи копейка дӀа ма яьккхина, ша верг шен цӀа а Ӏийр волуш ву. Ахмат некъ тӀехь къахьоьгуш ву со бохуш, дальше хӀоттар волуш цхьа а вац. Цо гучудоху шу сразу. Шай истори ешчи гучудер ду царна, Делан Элчан сират, алейхиссалату вассалам, хьахий цаьрга. Ну да, иза шай сират. Кхетам, хьекъал хила а деза. Шай истори ешаш просто. Тахана гӀазкхаш дуьхьана, нохчашкара цара требовать деш долчул сов даьккхина кхин хӀун дезаш бара вай дайшкара дуьхьана. То есть цу хенахь дуьхьана, вай дайша, масалан, царна муьтӀахь хилла, церан пехотинцаш хилла леллехьара, хӀинца санна дуьхьана дика Ӏаш хир бара, хьо гӀара бохуш долу дика Ӏар дуй. Со ваьлла шун дистхуьлуш. Валлай, цу ахчанах Ӏеха а велла воьдуш саг вуй, цара кегийрий нах хир бу уьш в основном. Ахчанах Ӏеха а велла, и контракташ подписывать деш деш. Валлахи, аша тахана оьцур йолу и Камри ю иза, хӀун ю иза, хӀун оьцур ю аша цу ахчанах, цхьа а суна цӀенош дийр ду аша дац. И вообще хӀумма яа ма яц иза дац. Шун тахана цхьа хӀума ду моьтту иза. Шу цига дахча, шу 90% цӀа догӀуш ма дац, шу цига цӀа даьхкинарш ду, коллегаш, когаш, куьйгаш долчий шу цӀа дохкуьйтуш ду. Хьан цхьа пӀелг буй, цу дуьхьал хьайла цхьа а Камри а дуьхьал дац, и Камри хьоьга эцалур ю. Аллахьа хьуна яздина долу рицкъ хьуна хьадогӀур долуш ду. Хьан карахь дерг хӀун ду хаьий хьуна? И хьарам чӀагӀо хьаоьцур ду ахь, я хьанал чӀагӀо хьаоьцур ду ахь? И ду хьан карахь дерг. Хьо жима собаре хилча, Аллахьа хьуна и хьанал агӀо, и Камри а лур ю хьуна, Мерседес лур ю хьуна, кхин гӀоле ерг лур ю хьуна. И Путин некъа тӀе хьайн са дӀа ца делчий. Тахана ойла е цхьа жима дӀай-са а хьажий. Тахана дуьхьана Мерседесаш тӀехь, Камриш тӀехь нах карор бу хьуна лелаш, пехотинцаш хилла а боцуш. ТӀаккха цо билгалдоккхуш ма дуй шуна и дац, и кхин агӀо буй. Цундела эццахь шин копейка Ӏеха а лой, ва шайн синош, шайн могушалш цу тӀехь охьа ма яхка. Могушалла, ладно, дӀа а яьлла, Аллахьа хьоьна цхьа тоба дан, хьо кхетталц дац, цу тӀехь хьо хьаддуьтучу ма Аллахьа цхьа къинхетам бу хьо бинарг. Хьо цига велла дӀавалахьа, хьо тешо эр ма ду, я къематдийнахь хьо тешо аьлла. Хьоьга хаттар дийр ма ду. Хьо Украине вахаре, вахара эр ду ахь. Цигахь бакъдерг дуьйцур ду ахь, цигахь харцдерг хьоьга дуьйцуьйтур дац. Цигахь хьоьга цхьа а Ӏеха а лур вац. А хӀун дан вахара хьо аьлча, дерг дӀаала ма деза ахь цигахь. Делахь сан ахча дацара, типа, иштта ахча даккха ваханера со цига. Дика ду тӀаккха, дика кӀант, ахча даккха вахано дац, хьенан дуьхьа вахано, хьан вахийтинера, хьенан армехь вара, Путинан армехь вара, масала. Ва мила вен ваханера, масала, хӀун динера цо хьуна, масала, цхьа хӀума ца динера. Дика ду, дика кӀант ду делахь тӀаккха, ялсамане чу вахийтар ву аьлла хета хьуна, иштта айхьа жоьпаш делча. Ткъа жимма тӀе ойла ца йо те аша, дац, субханаллахӀ, дац. Оццул ахчанах саг оццул Ӏехавелча чӀогӀа тамашийна хета. Ва ахча деза дац, и ца деза сан баха, сайна а ца деза бохуш вац со. Но ца деза оццул-м, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ къинхетам бу оццул ца дезар. Хьайн дин доьхкина, хьайн са а доьхкина, хьайн могушалла йоьхкина. Вистхила. Со ма валарчу вара, кхара даима а дуьйцуш цхьа хӀума дара-кх цӀахь тӀемалошна, муджахӀидашна. Ахчан дуьхьа лелаш бу, долларш дуьхьа, хьанна динчара хьакхоьхьуш долларш ду бохуш цхьа. ХӀетте оцу хьуьнхахь царах хӀун дора ца, со мел дукха ахча хилчи а, лар тӀехь бепиг буьллу эца йиш ца хилча, цу ахчанах мел дукха хьоьгахь хилчи, догӀма дацара цунах. Вертолёт чохь вискаш хьакхоьхьуш хилчух тера ду царна цхьаммо, ца хуьлу? ВаллахӀи, АллахӀ да, ша мел дийцина долу хӀума дац. ТӀаккха хӀокхеран дайша, наноша суна-м ца хаьа уьш мича хьоьжуш бу. Шен доьзалх оццул цхьа къа ца хеташ хилар дац иза, валлахӀи, со дукха ойла йича тӀаьхьакхуьуш вац хӀуманна. ХӀорш битахь хӀорш ма, вай цӀахь тӀом хилий ца хууш бу. Дика дукхахберш, ала мегар долуш, хӀинца хьалакхиъна берш хӀокху кегий нах. ХӀокхеран дай-наной ма буй и хууш, хӀорш цхьанхьа подвалаш чухула лакхарна хӀума хиларна кхоьруш, хӀорш подвалаш чухула бовдийна лелийна тӀеэцначу йолу бомбашах. ХӀинца хьаста ойла еш, хӀинца Палестина яц, хӀинца Палестине ваха некъ буй, Палестине гӀур вара бохуш цхьацца, Палестинехь долу хӀуманна сагатдеш, даже бу бохуш, доггах далахь дацахь, цхьа хӀума го хьуна, хӀокху Ӏедал балхахь болчаьргахь царна цхьаболу. ХӀинца ойла йича, тамашийна хӀума ма ду иза, хӀинца Палестина, хӀинца вопрос хьан, оцу коьрто ойла яа йойтий шу кхе, и ду-кх цхьа хӀуманна тамашийна хӀума. ХӀинца тахана оцу Палестинехь къахеташ бу-кх уьш палестинаш, шеко яц, и къа а ду церан, тахана цига дӀадодуш дерг инзаре хӀума а ду. ВаллахӀи, оцу Палестинехь динчал хуже хьал ма хӀоттийна оцу гӀазкхаша вайна тӀехь. И цхьа кӀеззиг хӀума сохранить ца дина вайна тӀехь цара леладина долчу хӀуманах цхьа кӀеззиг хӀума ду и диснарг. Тахана ма долу дуьненна дӀа а го иза, бомба тоьхчи, кхидерг тоьхчи, адам дийчи. Цхьанне де бала а боцуш, цхьанне дена гуш доцуша, цхьа гиний хьуна шайн чу а боьхкина цхьа чохь, цара дӀагайтинарг бен кхин дуьненна дӀагуш хӀума а доцуша, дукхах дерг. И вай къам хӀаллакдина болу. Нахана тӀаьхьа хӀиттина шаьш гуш боцуш, Палестинах къа а хеташа, тӀаккха шега хаттар хӀунда ца хӀотту иза стаго? Делахь жуьгтий боьха хӀумаш ю тахана, оцу жуьгташа деш дерг къаьхьа де ду-кх оцу бусулбачу нахана тӀехь Дала хӀаллакбойла уьш бохуш Ӏаш волу стаго, вопрос хӀотта дайша шайга. Кхана хӀинца и тахана тӀе Палестина, тӀе бомбаш етташа, и бойуш болчу нахана, церан, масалан, шен чуьра да-нана дийна волу кӀант, я шен доьзалхо дӀакхелхина волуш волу да, кхана, масалан, 10 шо даьлча, оцу жуьгтий магӀаршка а хӀоьттина, оцу жуьгтий магӀаршкахьа, оцу жуьгташна тӀаьхьа а хӀоьттина, царна хьалхара тӀемаш беш лелаш хилча, и стаг, и муха хетар дара шуна? Тамашийна хӀума ду-кх и, дуй? Инзаре тамашийна хӀума ду-кх иза. Лар тӀехь долчу адамо дийр дарий ала мегара-кх аша. И ду шуна аша деш дерг. Цхьа а башхалла, валлахӀи, биллахӀи, цхьа а башхалла ма яц шуна цу юкъахь. И жуьгтий буй, тахана болу жуьгтий, Палестин байина болу, селхана вай дайина болу жуьгтий бу шуна уьш. То есть, масал далош боху, и гӀазкхий, и жуьгтий бу шуна вайна тӀехь динарг. ТӀаккха шу коьртеш, суна ца, шу коьртеш чохь хӀумма даа дуй те шу, ойла еш даа дуй те шу шаьш лелош долчу хӀуманна? Просто стаг, оцу Какаев Муслимс цхьа видео яра-кх цуьнан хьуьнхахь, цхьа ло диллина, цхьана хьабохуш, цхьа тӀехьоькхуш дарц долуша, валлахӀи, вежарий, цара жоьжахати атта йоккхуш яц шуна бохуш. Къа а хьоьгуш. Тахана вай-м Делан дуьхьа арадевлла, хало ловш, мацалла ловш хьийзаш ду, вай санна ара а бевлла, жоьжахати яккха. И мацалла ловш, хӀара шело ловш, хало ловш, атта йоккхуш яц шуна цара жоьжахати бохуш. Дала кхетадойла-кх шу. Кхин суна ца хаьа шуна хӀун дан деза. ХӀинца, Аюб, ахь Палестина хьахийча, нохчашна хьалха хьахийча. ХӀинца по статистике Политика вай хьаьжча дац. Хьажал хӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца оцу пехотинцаша шаьш а признавать деш ду, оцу шина периодехьа нохчий 300 эзар стаг сов вийна хилар. Тамам? В общем, хьаэцча, шиъ-кхо шо хилийтахь иза дукха иза. Суна схьахетарехь. Палестинехьа, АллахӀ Дала декъал бойла цигахь дӀа мел хилларг, АллахӀ Дала гӀо дойла царна. Палестинехь хӀинца маша ду, кхоалгӀа шо дуй цигахь хӀинца и тӀаьххьара хенчу тӀемаш дӀабоьдуш болу. Цигахьа, валлаху аӀлам, по статистике цигахьа оцу хенчохьа 100 эзар хир ву-кх уггар дукха суна схьахетарехь вийнарг. Ойла е тӀаккха масштабаш дуьйхьна, и то, уьш а дукхох бу хьуна нохчашла. 4-5 миллион хӀума моьтту палестинцаш дуьйхьна. Нохчий дуьххьарлера тӀом болчу хенахь там миллион-полтора хила хир бу-кх максимум. То есть хьо оцу агӀор хьажа волавелчи, цара-м оцу гӀазкхаша вай къоман тӀехь динарг-м къаьхьа де ма ду иза дуьйхьна. Иза къаьхьа де дай, на самом деле, забар ма яц иза. На, уьш цигахь Ӏаш балахьара цу Палестинехь, шаьш берш хир бара-кх уьш. И Нетаньяху тхан президент ву бохуш, жуьгташна бохка а белла. Миччахь хилчи муртад, ша ву муртад ву-кх. ХӀинца оцу Украинехь на данный момент маса нохчо ву те, интересно, цунах хӀума хаьий шуна? Дуккха йоцуш дацара иза кхара, мел 60 тысяч бохура кхай, 80 тысяч элира те шица. Цхьа ши-кхо бутт. Ну, то, Кадыров, оцунна отчёт луш 70 тысяч олу, дагадогӀу суна Путинига. Цул, по-моему, цул хьалха цо тоже цхьа совещание йолуш, цхьа цифра ала мелира, ну, цига дага ца йогӀу. Ну, дика ду хилийта, 50 тысяч даш хилийта. Ас хӀунда боху хаьий хьуна, ой, тахана царна ваша ву аш цхьа олуш, самаветнера цо, хӀинца ахьа ойла йича боху цо, хӀинца гӀазкхаша царна тӀом дӀабоьдучу хенахь, дуьххьарлерчу тӀам тӀехь хьаоьцу-кх вай. За раз дуьйхьна царна дуьхьал тӀом беш, маса нохчо хилла максимум? Масалан, гӀала хьайоккхуш хилийта, уггар чӀогӀа хилла болу тӀом хьаоьцу-кх вай. 3000. 3000. А 3000, ну, и гӀазкхи дуьйхьна эшийна-кх, мягко говоря. Тамам, эшийна-кх. Ахьа хӀинца ойла е, бакъдерг аьлча, хӀокхара сравнивать бан ца лаьа суна хӀокху кепара дуьйхьна, шайн дин доьхкина лела, царна юккъахьа нормальный нуьцкъаш бигарш ма буй. Представь, 50 тысяч дуьйхьна, нохчий кӀант дуьйхьна, оцу гӀазкхашна дуьхьал ваьллехь. Мел кӀезиг арми яц иза, яций? ТӀаккха вай тахана хӀокхарна дуьхьал ницкъ бац бохуш долу, и цара дуьйцуш дерг хаза нехан санна дуьйхьна, хӀумма доцург хила дӀадолу иза. Абдулла, дуьхьал бовлар бо ахь, и кхетам бу яккхар чубуьллуш болу нахана чубиллина болу кхетам ма. И Россия хӀинца Ахьмад-Хьаьжас нохчий къам кӀелхьардаьккхира, вай цара дойуш дара, цо кӀелхьар ца даьккхинехьара, вай къам дӀадолуш лаьтташ дара. И Россия царна цо барт бина, цу Россино вай а, цуьнца вай ца хилча, вай мацалла лийр ду. То есть, кхета, Россия царна вай ца хилахьа, вай мацалла лийр ду аьлла, и кхетам бу кху нахана чу буьллуш, Путинс пенси ма ло, берашна пособи ма ло бохуша. А шаьш и Россия уьш муха бехаш бу хьовсийша? Ӏаьмнаш чохь а я, къаьркъан кеда чохь а я, шаьш дуьйна дуьйцуш хаза дацахь, шаьш бехбелчи, ца белчи а ца хууш дуьйна. Цхьа да, валлахӀи, ас масийтта аьлла иза, нагахь санна оцу Россия дӀадоьдуш долу, церан дика хьал шу ган лууш далахь, и цхьа блогерс хьагойтуш ду-кх шуна, и цхьа обманутый россиянин аьлла, хӀора дийнахь цхьаъ-шиъ ролик чукхуссуш, оцу Россия царна хилар дика ду аьлла шу хеташ верг, оцуьнга хьажа мегар ду шуна, цара беш болу дика болх, я уьш муха бехаш бу. И вай къам дац, цхьа как будто хӀинца, Россино, вай Россица долу дела дика Ӏаш ду тахана, Россица дацахьара, вай я къелла мискалла лийр дара. ВаллахӀи, ца дина. И тӀом болчу хенахьа, и цара тӀееттачу бомбанаш йолу, и ша долу хьал долчу хенахьа, нах а шайн межалг бина-кх, шайга далуш долу бахьанаш деш, болх болу меттиг йолчу болх беш, вуьшта а къам хьалаьттачу хенахьа, даима къахьоьгуш хилла ду. ХӀокхара тахана дӀаяьккхина и меттигаш, и меттигаш дӀа а яьхна, нахана цхьа сакъерай, нах цхьа галбоху меттигаш, алсама а яьхна, нехан белхан меттигаш галйохуш, дӀайохуш, да, болх бан ца лууш берш а бу, цхьа шеко яц, лентяйш а бу, шорта бан болх болуш а ца беш лелаш. ТӀаккха хӀокхара цхьана агӀор хӀокхара деш ма дуй и нахана и давление. Лар тӀехь шен сом даккха стаг ца вуьту, хьо туька хьаеллина, хьайн коьртахь цхьана цхьа тоьла яьккхина, цу чу валахь, хӀорш хьабогӀе, массо а агӀор коча уьху шай. Тахана хӀинца и нахчийн къам хьалаьцча хенахь уьш, хӀинца кегий нах хьалаьцча, Китайхула, дехьара, сехьара, Европехула, массо а меттехула лела а лелаш, хьо цецволуш, оцу кепара цхьа аьтто болуш, ка йолуш, дуккха нах бу-кх вайн тахана. Хаза нехан санна таронаш йолуш дуккха нах бу вайн, масалан, шаьш самостоятельно цхьа къа а хьоьгуш. Боху, цхьа цу кепара и цхьа давление, цхьа дуьхьал болу, цхьа и Россица дӀакъаста вай мацалла лийр ду аьлла болу кхетам бу кхара чу буьллуш. Иза бакъ дац шуна иза. Россига хьовш шу уьш муха бехаш бу, вай къам муха дехаш ду хьовш шу. Нагахь санна шу Путинца вай дика кхобуш ду аьлла хеташ делахь, иза бакъ дац шуна. Путинца шенаш кхобур бара шен возможность ялахьара уггар хьалха вайл а чӀогӀа. Салам алейкум. Ойла йича дац, Аюб. ХӀинца и хӀокхул хьалха хилла долу къамел дац хӀара. ХӀинца шайн дайша йина йолу гӀалатлонашах шайн хӀун бехк бу гуш долу. ХӀинца цхьа нисса 10 шо хьалха, иза къамелан, просто и къамел цхьана нохчичо дина аьлла хезаш дац. И стаг вообще цхьа нохчи а вац иза, хӀумма а яц иза, йоӀ ма яхийта цуьнга, юьртара, махкара воккхур вара, оццул цхьа осал къамел ду оцу наха деш дерг. Кхин вай дин ца дийцчи, вай цхьа кхин хӀумма ца дийцчи даже цхьа. Хьарам, куфрал, и шадерг ца дийцчи. ХӀинца оха наха хьадуьйцуш дерг, масала, цхьанне ден дов даьлла, цхьа кхечуьнца. Кхеран да вийна оцу девнехь. ТӀаккха хӀара коа яха а яхана, шен чӀир екъаран меттана, кхера а елла, цу стагана тӀе а яхана, ахь со витахьара, сан да санна ледара стаг вац хьуна со боху къамел ду кхара деш дерг. Делахь цхьа хӀума ду, и къамел деш берша, именно и къамел дуй, и деш берша, цара и къамел харц а ца хила мега, хӀунда аьлча церан действительно хила хир бу иштта ледара нах. ХӀунда аьлча я уьш ледара нах хила, я хӀорш дуьйцуш там бац цхьа къотӀайна хӀумаш ю. ХӀунда аьлча ша просто шен кийрахь цхьа жимма боьрша хила яц, кхин цхьа хӀума дац, дин цхьа а хӀума дийца, керста а волуш, муртад а волуш, шегахь цхьа капелька просто цхьа тӀадам дац, боьршалла шегахь хилча, шен уггар боьха волу мостагӀчунна, кхуьнан да хилла ца Ӏаш, да, ден да, ворхӀе да, тӀаьхьара хӀара 500 шарахь цхьа поколение тӀом гина йоцуш хьалакхиъна яц вай. Ткъа и тайпа къамел деш болу хӀуьш, валлахӀи, хӀинца цхьа юкъахь цхьа НКВД тӀаьхьенан цхьа хӀумаш хир ю царна юкъахь, юй вайна хаьа уьш ворхӀ. Делахь а, цхьа масса хьаэцча дац, царна юкъахь, валлахӀи, аьлла дуй баа кийча ма ву со, уьш шаьш деш долу къамелах цхьаъ тешаш ма вац. Уьш тешаш валахьарий, тахана вай масала хьаоьцу вай, вайн юкъахь дуккха нах бу, цӀахь а Ӏазап лайна а бу, кара бахана хьийзина а бу, делахь а мел чӀогӀа Ӏазап ларах, мел чӀогӀа хьийзаварха, оцу Нохчийчуьра шаьш арабевллачул тӀаьхьа, кадыровц хилла дӀавахана, цхьа пӀелгаш тӀехь багара белла бен цхьаъ а вац. Шайн гергара нах дӀабигча а даже. Амма хӀара хӀумаш яц, хӀара коӀарчий яц, хӀорша оцу нохчийн латтана тӀе, оцу Россин латтана тӀе шаьш цхьа ког арабаьккхинчул тӀаьхьа, хӀорш санна оцу кадыровчунна реза йоцуш, царна луьйш хӀумаш яа яц, вайла чӀогӀа шога царна луьйш бу уьш. Эццахь кхин хӀумма ца хилча, шайн стун нана, я шайн стун йиша цхьаьна цомгуш хилла зудчо хьалагӀоьлла, Европе хьалагӀоьлла аьлча, эццахь а вогӀий, юха хӀора а йоьлху уьш. Уьш йоьлхий, царна шайна хаа хаьа. Ткъа тахана хӀинца и цара до къамел дац хӀинца. Иза, валлахӀи, оха чохь хезаш хир бу уьш цхьа шеко йоцуш. ХӀо шо цхьа къамелаш цхьа дан лууш вацара, делахь хӀинца хӀара къамел хьахезча цхьа уже Ӏе ца ло-кх. И ладугӀуш болу нах бац. Царна моьтту хир ду хӀинца шаьш цхьа хӀума кердеана, цхьа толам шаьш баьккхина, цхьа телевизор чохь дийца ма дуьйцу цара, оха мохк хьабаьккхина, боьрша дала хьадуьйла бохуш. ВаллахӀи, АллахӀе пурбанца цхьа де догӀур ма ду шуна, шу, тхо дуьхьал дӀахӀиттина. Аша хӀора дина къамел дац, иза къамелана вай хьовсур ма ду хьаьнгахь хӀун долу. Тахана шуна ма мотталаш, Аллахьана зуламхой дӀо гӀучу лелош дерг дац, и ца го. Шуна Аллахьа цхьа хан йитан шуна, шуна шайга, шайна дуьхьал хӀумаш гулдайта. ХӀара хӀума доладелла шо а далле, шу гӀортош тхуна караьхкинехьарий, тхан шуна дуьхьал дало дукха хӀума хир дацара. Амма хӀинца шуний, тхуний юкъахьа чӀир бен кхин цхьа а хӀума яц. ДӀахаалаш, шу санна, тхуна тхайн дай ледара нах ца хета шуна. Тхо кийча а дац шуна, тхан дай буй, церан цӀий Ӏенийн нахана гор хӀиттина, тхо уьш санна бац шуна бохуш къамел дан, и тхан амалехь дац шуна. Цундела тахана яа а яа, мала а мала, камриш хехка. Амма Аллахьа, иншааллахь, вай дуьхь-дуьхьал хӀоттор ду, Дала мукъалахь, и оьрси а воцуш, шуна тӀе хӀотта. Шу тхо дуьхь-дуьхьал хӀоттор ду, тӀаккха вай хьовсур ду, шуьгахь хӀун долла а, тхоьгахь хӀун долла а, шу дай муьлш хилла а, тхан дай муьлш хилла а. Аллахьа и хан кеста тӀекхачойла. Со вели шуна. Аллах реза хуьлда, Аллах диканца бекхам. Ваха, вистхила йиш йолуш вуй? Ву де, Зелам ладугӀуш ву. Ваха, хьуна и хан гина йолу дера, а дика эр дара аьлла хета суна. ХӀинца и Россия дӀа а къаьстина йолу хан хьуна гина-кх, масала, хьалоцу вай, там, начало 90-х, иштта кхо-диъ шо и делахь а. ТӀаккха и вай дӀакъаьстича, мацалла делара вай, я мац делара вай, я Россияхь чул гӀоле хилар вай хьал. ТӀаккха товараш доьгӀна дорах дара вай цӀа, я деза дара. Цунах лаьцна цхьа жимма кегийрачарна а, тхуна а довзийча, тӀаккха тхо а кхетар дара, иза Россиях доьгӀна доьзна доций вай рицкъ. Аллах реза хуьлда шуна массарна, кегий нах, шуьга ладугӀуш Ӏаш ву шуна со, шух воккхавеш ву шуна со, валлахӀи. Россия тӀекхачалехь, Россия кху дуьнен тӀехь а юй йоцийла хаалехь а, эзарнаш, эзарнаш шерашкахь хьадеана ма ду вай къам. Аллах декъала войла и шен хенахь Петарбухехь, оцу церан кхела дуьхьал ша дӀа ма хӀоттийнехь а, оцу мел йолчу Россия гӀолу и церан йоьхна, боьха и гӀишлош, иза мел дика, иза хьагуш, и мел йолу Россиях чекх а ваьккхина, Нохчийчуьра дуьйна, схьа Петарбухе, шайн кхела хьалха дӀа ма хӀоттийний цара Шайх Мансур, Дела реза хуьлда цунна. Иштта хьайх лелийначунна дохко вала, тхан хӀун дина императрица Екатерина Второй, цуьнга хьайна гечдар деха, гуттар даккха, субханаллах аьлла, Шайх Мансури дешнаш тахана вай тарихьа диссина ду-кх. Дохко валам, хӀетте-ветте хӀума дацара сан. ХӀинца хӀокху шун махках чекхваьлча бен со кхета а ца кхетта, шу тхан коча дахкалехь, шу тхан махка дахкалехь, тхо-м, хаьрса ма хетийла, иштта, тхо-м ялсаманехь санна Ӏаш хилий аьлла-кх цо, кхетий. Вай тарихьа диссина дешнаш ду шуна уьш. Цо бохуш дерг хӀун ду? Шен хьанал рицкъ лохуш, шен Дала хьаделла оццул цу вай хазачу махка шен хьанал рицкъ лохуш, хаза нехан санна хьуьнар долуш, хьанал рицкъ лаха а доьналла долуш, и мохк ларбан а доьналла долуш, хӀокху хене дойла ма ду вай. Иза-м дуьтур вай, тӀаккха иза дӀадаьлла, хӀинца хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, я, масала, вай Ӏедала тӀедеанчул тӀаьхьа уггар боьхах, уггар харц система ярий, оцу Дала декъала вой Джохарс, Зеламхас, оцара шайн хьан караэцнарг. ХӀинца, масала, массо а гӀазкхий, массо а финансирование, мел долу хӀума сацийча, хӀинца-м тӀаккха мацалла лийр ма барий аша аьлла, саца ма дира Иванара, мел долу хӀума. ГӀарс аьлла лакаш лаьцна, оха ма ховшийра цара, вайнех Ӏедал, вай къам. ТӀаккха хӀун дира вайчара, шайн Ӏедале ма кхаьччинехь цара? Уггар хьалха цара кеманца гӀоттуш болу некъ, эчиг некъа тӀе гӀола йоьдуш йолу железнодорожный состав, мел долчу хӀуманна Просто вайнахана цара и маршо ялар баьхьана долуш, цара и аравала меттига маьрша хилийтар баьхьана долуш, Польши, Европи, Дубай, Китай, хӀокху дуьнен тӀера товар хьа ца дахьаш меттиг ца бисира цу Нохчийчу. Стагана Петропавловский базара кхечахь тарифаш яа яцара, Ӏедало шен хӀотто ма-еззара, уггар йорах тарифаш дӀахӀиттийра, тӀаккха хьадахьаш долу товар дорах хили, и дорах товар баьхьана долуша, гонахьара мел йолчу республикера цигара автобус царна буьттан кагара цу нах хьататбели, вай Нохчийчоь дӀадала доцуш долу ахча шай сацийта алалц цара хьа чу а дахьаш, вайчуьра товар хьа а оьцуш, и товар дӀа а хьоьжуш, ахча вайна а дуьсуш, алапа дӀадала массо а хӀуманна уггар дорах оцу Северный Кавказе, России бепиг дара-кх. 15 яла хайтта 20 сом, массо а меттарча оцу России бепига доьхучу хенахь. Просто пенсионер верг, кхин верг цхьа хала миска гӀийла волуш волчу чу а вахана, и сом дӀа а делла шена дацахь, и сом ца луш, за дера ший де хӀиттина полкаш яра. Уггар дика йолу техника царна вай прямо от президентского дворца, от центра дӀасаболабелла, шен бакъонца европейского образца некъаш дара, массо а агӀор разметка а йолуш, массо а хӀума а долуш. ТӀаккха дӀахӀуттуш масал дара-кх оцу мел йолчу гонахьарчу республикина, мел йолчу Россина, 10 баттахь, 12 баттахь цхьа зарплата хьаоьцуш стаг воцуш, хӀораллий, мацаллий леш нах болуш, Кремлехь, Москва, и шайн коьртара хьаяьхна, и кастанаш охьаетташ, бунтовать деш, бастовать деш Ӏаш, шахтёраш, монтёраш болуш. Оццул шайн лаьтташ и хьал долуш, кху чохь хьахӀуттуш, уггар царна новкъа долчу агӀор масал дара, маьрша даьлла долу къам, цунчул дика, хаза дахар хир доцийла дӀагойтуш. Иза ма дара церан коьрта, цара иштта чу бахкар, тӀам царна иштта чу бахкар коьрта баьхьана. Цундела иштта ду хьуна цигахь хилла долу хьал, цигахь лаьттинарг, Зелим, со вене. Ваха, цхьа хӀума хатта мегар дарий? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, массо а марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Муслим. Делера салам, марша хуьлда. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду де? Ваха, могушалла муха ю ахь? Могуш Ӏай цигахь? АлхьамдулиллахӀ, Дала дика лелаво. Аса баьхнарш леладо, кхидерг Делан карахь ду, АллахӀ реза хуьлда, шу а леладо Дала могуш-маьрша. ХьастагӀа дуьйна ладуьйгӀуш вара со YouTube чохь чукхоьссина шу. Цхьа хӀума дара хатта лууш ваха, цхьацца ахь аьлла хӀума дара суна дагадеана, хьахо лууш йолу. Дуьххьара вай чуьра, вай правительство дӀа а хӀоьттина, Джохар а вена, иштта долчу хенахь и муьжгийн и войскаш, и мародераш дуьххьара араяхира-кх вай тӀом боцуш. И цхьа ультиматум хӀоттийна яхира уьш, я муха дара те? Шайн цхьа аьтто болуш, шайн позици чӀогӀа йолуш, муьжгийн цкъа ара йовш, ара болуш боций вайна хууш ду. ТӀаккха кхечанхьа шайн цхьацца проблемаш ю, ларар дац кхузахь аьлла, иштта арабевлира уьш, цунах хӀума хаьий хьуна. ХӀинца хӀокху заманахь иштта хила йиш юй тӀом боцуш уьш арабаха? Вай кадер ду аьлла хетий хьуна? Хьайна хетарг ала. Ва, микрофон летта дац хьуна, хьо вистхуьлуш хилахь хьуна. ХӀинца масала, цу шинна ханна билгалдоккхур ду хьуна аса. Джохар волчу хенахь, арабовлар-м ца хаьа суна, хӀинца мел йолчу Прибалтикехь массо а метталчехь, цара арабевр бу аьлла, цхьа хан билгал а яьккхина шайна, тӀе ма эццехь, оцарна еа мороженеш, хаза нехан санна рицкъанаш кхоьхьуш, чӀогӀа царна хӀинца хьаст белли, цхьа иштта лийлара и цигара Прибалтикера, и кхо пачхьалкх шаьш маьрша яьллехь. Амма вайнеха, вай махкахь болчеран хӀинца, Хаза нехан санна оцу гӀалахь, Мартан-тӀехь, Бумтахь, Шелахь, хаза нехан санна йоккхий воинский часть ма йирий церан. Оцу хенахь и шайн герз охьакхуссуш, ца кхуссуш, шаьш арабовлийтарна, хаза нехан санна самукъадаьлла ца бовлуш, иштта арабовлий уьш, единственное, цара динарг хӀун дара аьлча, цул тӀаьхьа министр внутренних дел оьттира церан Анатолий Куликов бохуш, при Ельцине. Оцо хӀун динера аьлча, оцу гӀалина юкъерчу воинский части хьа а веана, эзарнаш, эзарнаш, по-моему, 10 или 15 тысяч автомат хилира церан цигахь складировать йина. Ши цу чуьра и частера мел болу салтий охьа а ховшийна, шаьш Ӏуьйранна цигара арабовллехь, автомат, герз арадоккхуьйтур дац, цхьа герз, цхьа автомат аьлла, приказ дара дӀаделла. Губин лаьтташ кӀентий тобанаш яра, блокировать йина и мел йолу часть. Салтий арабовлийтар бу, герз ша долчуьнгахь дуьсур ду, аьлла, иштта дӀахӀиттина тӀемалой бара. Оцу затвораш, оцу автоматаш чуьра и боёк олуш йолу, уьш яц, боёк хуьлу, цхьа гоьрга а йолуш, именно цу чу хӀуттуш, цхьа иза юкъа церан. И боёкаш хьа а йохуш, Сунжи чу кхуьйсинера цу гӀазкхаша цу 10-15 автоматаш чуьра, цхьана буьйсанна и шайн салтий дӀа а хӀиттийна. Ойла ейша цу хӀуманна. И герз, автомат шайга арайохуьйтур йоцийла ма хиънехь, и вайна хьакхочург боёк ца хилча пайда ма баций цу герзахь. Иштта Сунжи чу а кхуьйсуш, иштта дуй. Ӏуьйранна шаьш ара а бовла дӀабаханера иштта дуй. То есть цу хенахь иштта охьадиллийтина дара цаьрга герз Нохчийчохь. Оцу герзаца ма бира вай хаза нехан санна аьтту а боккхуш тӀом цкъа делахь. ШозлагӀа делахь, чрезвычайная ситуация объявить йина, МВД, спецназ, хӀун а дина, ханкала кеманаш царна иша охьаховша цара чу ма хаьхкинехь, Дала декъала войла, и доьналла долуш кӀентий бара уьш, Умал Дашаев, Хьамзат Ханкаров, иша УАЗ царна, оцу цхьа йоккха КамАЗ царна тӀулгехь йоьттина и КамАЗ хьала а юьзна, на посадку догӀуш долу и спецназовцаш йолуш, охьадоьссина цхьа кема а долуш, кхин охьахаа догӀуш, кхин шиъ долуш, оцу взлётный полоса тӀехула охьахаа догӀуш долу кеманаш дуьхьал и КамАЗ чу а хиъна, иза тӀелаьллина оцо, инзарбойла кхерабелла, иша аварийный взлёт йина, цхьана Беслане цига дӀабахнера, бухера хьабаьхкина болу охьахаа кхиъна долчу кеманна тӀера берш, хьа а бахкина, хаза дууш-молуш багӀа а бина, автобус тӀе а хевшина, яхийталаш, кхин кхуза юха а ма дуьйлалаш аьлла, шаьш дӀабахийтар а ца тоьшуш, уьш дӀабахара. Цундела сисюкаца ца дора. Цу хенахь Ӏедало, кхетий вай чу. Цаьрца сисюкаца ца дора. Цу Ӏедалехь лаьтташ болчарна дика хаьара, уьш муьлш бу, царах хӀун тешам бу, цаьрца муха къамел дан деза. Иштта ара а баьлла дӀабахана бу уьш Джохар волчу хенахь. Цул тӀаьхьа хӀара шолгӀа болу тӀом болчу хенахь, хезаш вуй со, кегина? Вон, вон. ХӀара шолгӀа болу тӀом болчу хенахь, иза готтара хаза дара. 48 часов, мыйца хӀун а дина, мин а дина аьлла, готтара кхайкха ма динехь, Пуликовский бохуш волчу, уй аьлла, хийла гӀаре чу баьхкина болу цхьацца, муха эр дара, рекламный боевикаш хуьлура-кх, чу баьхкина, шайн ведвоьдуша, катуха иштта хӀума хир яцара те олий, чу богӀий хуьлура. Иштта санна берш дӀа ара бийла буьйлабели, Шамалс эли, Дала декъала войла, Шамал Джохар воцуш вара цу хенахь, Шамалс эли, поросячий визг ю шуна иза, 48 часов. ХӀара позицеш хьалаца, со северный аэропорте, аэропорт Шейха Мансура, со цига чу воьдуш ву шуна, ас цигахьа дийр ду цаьрца царний къамел аьлла. ТӀаккха блокировать дина, хьан батт хьала арахь яьккхинарг охьа оцу нах болуш, аэропорт хьаяккха, уже тӀекхачча Шамал воьдучу хенахь, ва, машар, машар, машар аьлла, цу аэропортера гӀаьттина, Дала шаьш кӀелхьарбахар ца тоьшуш, бахана бара министр госбезопасности Степашин и министр по делам национальностей Михайлов. Кхетий, цул тӀаьхьа вай вовшийн барт бина, готтара, и Лебедь хьа а веана, Алла билла разблокировать дан дахьара аша хӀара эскар, разблокировать аша хӀара ца дахьа, хьале хӀума а яц, малхи а дац, иштта, иштта аьлла, цо дехар а дина, разблокировать бина бара и церан эскархой. Цул тӀаьхьа иштта Нохчийчуьра арабовлар церан муха дара аьлча, уьш просто цу чуьра арабовлийтар на Новый год с 96-го на 97-й год арабовлийра уьш. Им ордена и награды давали за то, что вот так вот им, значит, без потерь и так далее удалось вывести войска. Вайга арабохий, ца бохий, цхьа а аьлла хӀума а доцуш, къайлахь тебан, тебан, тебана, в ночь с 96-го на 97-й, нуй хьаькхинчу санна дӀа цӀанбелира уьш цу чуьра, кхетий ду. ТӀаьххьара шаьш цу махкара арабовлучу хенахь дӀо меттачий, цхьа етт бежана, даже араваьлла волчу цу пегӀарна, цунна герз тоьхна, ойла еш церан ямартло. Цунна герз тоьхна, иза лазийнера, цул тӀаьхьа иза веллера даг ца догӀу, но цунна герз тоьхнера цара цу поезд тӀе шаьш арабовлучу хенахь, махкахь бовлучу хенахь. Иштта шаьш арабовлийтарна орденаш, званеш, наградаш туьйлуш, иштта арабовла боху уьш, хӀун а дина, цхьа цара йина спецопераци ярий, цхьа договорняк ярий аьлла яцара, валлахӀи. Шаьш кӀелхьарбовлийтар ца тоьуш, иштта арабовлий-кх, со вели шуна. За успешный побег, короче, медаль шелла царна или получается? Ну, иза ду-кх иза, да. За успешный побег, как говорится. С места преступления ша дӀавахийтарна, воккха муха ца во зуламхо. Иштта дӀабахийтарна ма барий уьш фактически, да. ВагӀа, суна хӀун дагадеъна рана, и байкиш хьаэхна, уьш цара иштта чукхиссина аьлча дац. Цу Ӏуьйранна, короче, хӀинца и байкиш шаьш дӀакхиссинчеран хьаэший метте тӀейохкал аьлла дийш ма хиллера цаьрга. Хууш хилла, эр ма дарий, хууш ма дацара, цул тӀаьхьа оцу Куликов бохучу, он в своих воспоминаниях в книге об этом писал. Герз хьаэца чубаханчарна цхьа автомат, 10-15 эзар автомат, цхьаъ чохь боек йолуш яц. Уьш чӀогӀа хала ма лийхара вай Ӏедало цул тӀаьхьа. ХӀокху вахас и дуьйцуш хӀинца цецваьлла ойла еш Ӏаш ву-кх со. Оццул дукха а боллушехь, ницкъ боллушехь, и оцу гӀазкхаша къурд алийтина, и нах вай махкара арабаьхна хила болу и къонахой. Иштта хила болу и къонахой. Кадыров Рамзан ша 1500 стаг вадайтина ван оьссина хилча, и Рамзан ма чӀогӀа майра хила веза кхаьлла, цуьнан ойланца ца валалуш Ӏаш ву-кх со хӀинца. Цо уьш бовдича хила запись ю, видео. Цхьа кӀай пес йоьх. Цхьа вохучо замечать ца вой даже дӀа а тоьхча, дӀавоьду-кх и Рамзан, да? И хан нён иза вот как раз таки. Цуьнан видео даже цхьа дерзкий эцци. Не, аса боху, и гӀазкхий арабаьхна болу, оццул майра болу и къонахой бовдайтина волу Рамзан бохура. Цундела боху, тӀаьхьажна гуш вуй, цхьа чӀогӀа дерзкий ву иза, да, цхьа гуш, цхьа кӀай пес йоьх. Ваха, цхьа хӀума дара сан юха хьахулуш. ХьастагӀа къамел деш элира-кх и Романов бохуш йолу и боьхам эккхийтира-кх вайчара кери оцу гӀалахь Семашкахь цара и цхьа къиза хьал хӀоттийначул тӀаьхьа. ДагадогӀу олуш. Вайчара разведка болх беш хиллехь дика, и вуй хиъна, оцу тӀехь масийтта вен вуьйш хӀара ша коме йохуьйтуш хӀара хьакха, иштта чӀогӀа дика аьтто болуш хӀума хиллера-кх вайчара. Юха цхьа новкъа догӀуш дерг хӀун ду аьлча, ахь яьдда Аслан бохуш, эфирш еш хуьлу-кх уьш. ТӀаьххьара ши бутт хьалха хеза суна, масийттаза хеза суна ахь яьдда олуш, ялхаза хӀетте-ветте мел кӀезига шен переговорш яра цаьрца хила езаш, вайчара делегаци яра ша коьртехь а волуш. И шайн ца хилийта, вайна дуьхьал болчара эккхийтина вара иза, и чӀогӀа вон эккхийтинера бохуш. И тайпа хӀума дуьйцуш, воккха стаг ву, хьекъал долуш стаг ву. Ур-атталла переговорш хилчи а, тӀекхаьччи а хӀара, лаахь а, ца лаахь а, куьг дала а деза, хьал цхьамма хьал де хатта а деза кхера. Оцу хьакхайна тӀе а вахана, и переговорш оццул чӀогӀа коьрта хӀунда хетара те хас? И переговоршна барт бичи, барт ларбеш чекхбоккхуш ма яц уьш. И барт битина ара, эккхуьйту вай и барт, я переговорш яьлча, шолгӀаниг харжа дезаш ма вара, эккхийта веза. Оццул нехан цхьа дог Стагана там беш массарна и схемашкахь хилларг и командующий и вуй хиъна. Иштта хӀума ду-кх, хӀинца и комехь ву ма суна. Больница чуьра, палатки чуьра ара а ваьккхина, палати чуьра коридор чохь бохура иза. ХӀинца цунна и гичи, гайчи новкъа чохь там хуьлуш нахана иштта хьал ду-кх. ТӀаккха цхьа тамашийна хӀумаш туьйсу хьо хӀара. И вон эккхийтира, и вайна дуьхьал болчара эккхийтира бохуш, и со цецволу иштта хӀума дийцча. И санна долу хӀума, иза дуьйцучаьрга хаьттича бакъ хета суна цкъа делахь, шозлагӀа делахь, и Романов суна а вовзуш ву, со а ма ву цу переговораш лелла. Иза ша ма варий, каратель вара и. Уггар боьхачарах каратель вуй, НКВД, МВД, генерал-лейтенант, командующий внутренними войсками, генерал-лейтенант звание йолуш, настоящий каратель вара и Семашкахь, и мел йолу къизалла лелоеш, цу меттаче го а бина, и маьрша нах хӀаллакбеш под псевдонимом Антонов. Оцу меттаче къизалла лелийнарг иза ву, иза вай Ӏедална хууш дара, лично Дала декъала войла Джохар Дудаевс дӀа а бахийтина, оцу вай тӀемалоша цу меттаче лара а вина, Дала аьтту баьккхина, эккхийтина а вара. Иза эккхийтар цигахь догӀуш дацахь, суна хууш дац, хьуна эккхийта хьашт долуш верг мила вара царах. Оцигара и болх бан а бина, Дала декъала войла Аслан волчу тхо долчу цхьа штабе хьа ма веанехь, приказ президента выполнен аьлла эли, и болх бан а бина хьабаьхкина болчу тӀемалоша, президентский гварди яра и болх бинарг. Кхетий? Приказ президента выполнен аьлла. Цундела иштта хӀума ду хьуна, шен хьакъ дӀакхаьчча цуьнга дӀакхачар догӀуш дарий аьлча, суна цхьа а шеко яц хьуна цунах лаьцна. Вистхила лаьаш вара кхин цхьа, ши-кхо микрофон го суна хьалаьцна. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Собар дела, сан сица цхьа хаттар ло шуна. Ца хеза хьо? ХӀинца шуьга ладуьйгӀуш оцу хӀокхунах цкъа я цхьа хӀуманна я бала хилла, я бала кхаьчча, бала болуш иштта хилла вац со. Ну, иштта баккхийчу наха иштта и къамел цхьацца хӀума хазош шайна, цхьа хӀума просто хатта лаьара-кх суна просто хӀинца. Муха аьлча шуьга, хӀинца шу деккхий ду. Я понимаю, тӀом бу, боьдуш шиъ тӀама а лайна, вай махкара даьхна вай, кхидерг хилла, важдерг хилла. И цхьа паргӀат охьа а хевшина цкъа иштта даха гӀорта маца хир ду теша вай? Аьтто и ду-кх суна хаа луург. Хьаьнга ду хьайн хаттар билггал? Иза Ажим, Ажим, дахи вай бахцо. Седа яла. Масала, бусалбачу хьалха яций Азербайджан, Грузия хьалаца, цаьрга хьажахь. Вайга хьажа дуккха паргӀат бехаш бу-кх уьш. Цхьа а церан молодёжь, церан кегий нах хьалуьйцуш бац хьуна, церан кегий нах набахтеш чохь 26 эзар чувелла а вац хьуна, Россия мел ю. Украина чу кхуьйсуш бац хьуна. ПаргӀат бехаш бу-кх уьш. ХӀокху муьжгийн хьакхарш ца дуьту вай, ваша. Даха паргӀат дуьтуш дац вай. Вай цаьрга бохуш ма дацара. Вай дӀа а къаьстина, вай паргӀат вешан пачхьалкх луш Ӏаш дара. Муслим, и хаттар суна сагӀа цунна, окху чохь болчу Путин пехотинчик хир ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжас дийцинарг ду цо дуьйцуш дерг, цӀа мукъане даха гӀорта вай бохуш дерг. Иза Кадыров Рамзаниг ала деза, цӀа мукъане даха дитахьара къам, ма хӀаллакбайтахьара нахчий Украина чу хьежош, Ӏад битахь нахчий аьлла. Даха Ӏами вай, хьан дас а баьхнера вайга, цӀа мукъане даха Ӏами вай. Цара хӀаллакдеш ду-кх вай къам. Даха дуьтуш дац вай. Керста нахана бохк белчара вай дӀа мел ца бохуш, цара дуьтур долуш дац вай даха. И чӀогӀа дан атта жоп ду эцан хаттарна, и чӀогӀа дика хаттар хета суна. Аравелла ма суна иза. Вай маца дехар ду аьлча, и Путиний, и Путинан бохк белла болу пехотинцаш буй, царех вай мохк паргӀат болий, и меттехь дӀадолур долуш ду дахар. Муслим, тӀаккха цхьа хаттар ду-кх со хьоьга хӀинца. И уьш дӀабовлахь, наркотик тухуш верг хьан сацор ву, мохк хьан ларбийр бу? Ва кхидӀа долу правопорядок хьан ларвор ву, некъан низам хьан лардойтур ду? Волийлаш верг хьан сацор ву? Наркотикаш, цара сов ца йина, ай дуьйцуш делахьара ма. Муслим, Муслим нохчойг бай, Аюб? Муслим са ахмекш но. Ну, Муслим, вистхило. Путин пехотинцаш дӀабовлахь бахара я? Я муьжги дӀагӀахь бахара, Аюб? Муьжги арабаьхча вай, Путин пехотинцаш арабаьхча, и меттехь вай ирсе дахар дӀадолур ду-кх, иншаллахӀ, бахара ас, Муслим. Дела, и наркоманаш, и ахь мел бийцинарш бац уьш, сан и аьттонаш беш уьш, латтош берш цкъа делахь уьш бу. ШолгӀа делахь, цара уьш совца ца бо хьуна, Аюб, хьуна хьайна ма хаьа. Кхин а царна и марздо, тӀаккха и лар тӀе вало хьехар дан дезачохь, дарба дан дезачохь, и кхин а дуй хьуна, оцу гӀу чу, Ӏожалле чу а кхуссу цара, вахьа вай, цхьа къиза метте, цунах шайна ахча а оьцуш. Цара вай лардеш дац, хьуна лардийр дац хьуна цкъа. Муслим, оцара олуш дерг ду иза, ахь, иза балхара дӀадовлий, боху бан мегаш дац, керста нахана могӀаршка а хӀиттина. Ӏа йиш йолуш дац шу аьлча. ТӀаккха дӀабовлахь, хьан мохк хьан ларбийр бу? Наркоманаш хьан совцор бу, хӀара хьан дийр ду бохуш, иштта цхьа къамел ду-кх цара. О, наркоманаш шаьш бац уьш, Аюб. Уьш наркоманаш сецош бу, масала, боху вай. Ман не наркоманаш сецина цара оцу хӀинццалц. Цара наркоманаш муха сецина хаьий хьуна? Наркотикаш юхкуш бу, ша берш церан нах бара, ша берш шаьш санна наркотикаш юхкуш. Шайнаг ца хилча цаьрга вуьтуш а вац. ТӀаккха оьцуш берш буй, масала, оьцуш берш, эцу барыга вуй, цо сливать беш бара. И хӀинца Украина йолаелле хилла йолу система ю хьуна аса юьйцург, билггал юй хууш. ТӀаккха эцу барыга шегара наркотикаш оьцуш берш буй, уьш ша дӀабуьйцура. ДӀабийцча хӀокху пехотинцаша и нах хьа а луьйций, уьш хьийза а беш, цаьргара ахчанаш дохура. По 50 тысяч рублей, по 100 тысяч рублей. ТӀаккха цуьнан ахча дала ца хилча, шайн цхьа результат йора или просто так дӀахоьцура. Хьовсаш, цхьа случай ю, иза хилла случай ю шуна иза. Цхьа анекдот санна ю, ямно хилла ю-кх иза баккъал. Цу хенахь и цхьа кӀант наркоман хилла. ТӀаккха и наркоманна хӀокху пехотинцаша хьалаьцна хилла. ТӀаккха кхукхаре хьалоцуш юха кхин цунна ахча луш саг ца хилла, цара юха-юха дӀахоьцуш хилла иза. Хьалоцуш, дӀахоьцуш, хьалоцуш, дӀахоьцуш хилла иза. ТӀаккха цуьнан нана яц, иза кӀентан нана, цуьнан, видимо, хӀорш цхьа нормальный нах бу моьттинчух тера ду-кх. ТӀаккха и кӀант шен дукха бале ваьлла, и шен кӀант хьалаьцча, яха а яхана, эцу нанас олу, эцу хӀокху пехотинче. Делахь цхьа жима и шегахь витийша олу, чуваллийша, и меттахӀор вацара те, чӀогӀа бале ваьлла и олу дац хӀокху пехотинче. Пехотинчо хӀун элира тӀаккха? Деца бара боху. Тхайгахь витар ву ахь ахчалахь бара боху. Хьовсаш. Чохь витарг типа ахча дала дезаш ду, нагахь санна хьо кӀант типа аравалийта аьлла вахча ахча дала дезаш ду. Церан шадерг ахчанна дуьхьа ду. Масала, юьртан меттиг ца юьйцу ас дац, йоккха меттиг ю иза. Цигахь иза билггал хӀинца цу урамехь Ӏаш волу и кӀант волчу хьошалгӀа вахана ву со, и хьадуьйцуш ву и шен урамехь и цхьа барыга ву боху. Иза в наглую, короче, наркотикаш юхкуш ву боху. Иза в наглую, вообще Ӏедалх озалуш воцуш. Иза Ӏедало дӀавуьгуш вац боху, амма цуьнгара оьцуш верг а шайга дӀавуьгуш, хьавоуьйтуш, дӀавуьгуш, хьавоуьйтуш, ахчанаш дохуш, иштта бизнес ю боху дӀайоьцуш. ТӀаккха эца барыго и просто так йохкар совнаха, и эца хӀуманна тӀе ца хойшинарш бу, эца наркотик тӀе ца хойшинарш. Царна рекламировать йо бах, и жӀов яц, иза и мел дика ю хаьий хьуна, а и оьзда там хӀун хуьлу хаьий хьуна, там хӀара хуьлу хьуна, важа хуьлу хьуна бохуш, короче, дац. Реклама йо бах. ТӀаккха шаьш бела а боьлча дуьйцу цара. А хӀун до хаьий хьуна бара боху, оза а озий, кӀетӀа а олий, эца скамейки тӀе охьа а хуй, иштта дӀа а хьожий, и ши урам вовшах лотийта къа бара боху, цо оццул чӀогӀа реклама йора бах цо цуьнан. Эца иштта нах вовшах латийта лууш ву йо, примерно. И оьзчарна и ши урам вовшах летар бу-кх боху цо. Оццул цо и галлюцинацеш йо боху ду цуьнан иза. Иза дӀа ца вуьгура боху. Наркотикаш цара дӀаяьххий аьлча, ца яьхха. Наркотикаш цара яржиний аьлча, яржар совнаха, тахана и хьул вохуш хилла волу и опер варий? Оперш беларх дац, ша йолу и наркотикаш Ӏена а еш. Цара хьакхоьхьуш ю уьш, масала. ТӀаккха хӀара вац хӀара гроза детей, Идрис Сугаипов по кличке Хакер, короче, дай. Иза наркотикаш тӀехула, и хьуна царна лаца а лаьцна, цара передать вина, хӀинца ара ца ваьллехьа, типа иштта провиниться дина, хӀокху цӀера пехотинец чу воьллина ду. Чу хӀунда воьллина? Ну, просто цигахь карогӀар бехк бу-кх цуьнан Россияхь царна. ГӀазкхишна. Кхин цуьнан цхьа а бехк бац. Типа, из-за того, что ты неграмотно, короче, занимался наркотиками, аьлла, иштта провиниться дина. Юха метта, Грозненский РОВД-хьа, цхьа Ӏела бохуш, цхьа чӀогӀа опершна юккъа, цхьа чӀогӀа осал опер ву. Иза а цу наркотикашна тӀехула тиш провиниться а дина, цара как бы латтош ву. В общем, иштта ца латтабо шуна, я шаран ца латтабо, иштта там баттахь, шин баттахь, иштта мегар дац олий хетарг санна, как бы цхьа хӀума дой, цхьа формальность дой. Иза уьш чу маца бухку хаьий шуна, и шайн оперш? И начальник РОВД вуй, цуьнга ала а ца олуш, вай лелаш волуш ву иза. Начальник РОВД иштта ала а аьлла, со наркотикаш лело валла, ас даьккхина долу ахча вайшинна доькъур ду олий цо, и Ӏаддуьтуш ву. Амма ша долу ахча шена дита гӀерта нагахь санна и опер, тӀаккха иза эцу баттан, шин баттан, кхаа баттан провиниться дина олий чу вулуш ву, кхечу опершка а, цаьрга а и начальствона хаа ца хууш, и ца леладайта. Наркотикаш яьржиний? Яьржина. КхидӀа долу вайна цхьа дийца оьзда доцуш долу, а муьлхха а боьхалла цӀе йоккхий, и лелош берш уьш шаьш бу, и хӀума даржош берш уьш шаьш бу. Кегийрий бераш, зудабераш цу наркотикаш тӀеховшош берш уьш шаьш бу. Шаьш наркоманаш бу уьш, кхидӀа болчарна юкъахь уьш яржош бу уьш. ТӀаккха дика ду, вай хаттар хӀинца хӀун ду? Масала, и пачхьалкх, допустим, и меттиг паргӀат а яьлла, и мохк а бусалбачарна карабаьхка беача, иза хьан сацор ю аьлча, иншаллахӀ, цигахь дӀахӀоьттина долу и бусалба Ӏедал дуй, цо совцор бу-кх уьш. Шариатский гварди, шариатский судиш хир ю-кх, иншаллахӀ. Совца а ма биний, хьалха совца ма бина. ТӀаккха цу хенахь санна совцор бу-кх, масала. Эцу барыгаш дӀабаьхчарна чу яхьаш йолу наркотик сацийчарна долуш ма ду иза. Хала хӀума а дац иза. ТӀаккха къаркъа, масала, завод яц, чудоуьйтуш дац, цхьанна духкуш кийча дац. Не так тахана санна цхьа формальность ю, духкуш кийча дац аьлла. Амма хӀулла, хӀулла, хӀулла ресторанашкахь духкуш ду, из-под прилавки духкуш ду, цу Ӏедална духкуш дуй хаьа, царна деш хӀума а дац. Хезий вайн тахана цхьана шариатский гварди ара а яьлла, цхьа къаркъа, короче, кара а деана там, цхьа духина дӀадаьккхина там, или цхьа таӀзар дина аьлла хезий вайн? Ца хеза вайн. Эццехь хӀун деш ду къаркъа меллачун? 5000 рублей доккхуш ду цуьнгара. Иза уггар кӀезгнаг ду. ТӀаккха цуьнан шариатский суд яц еш, короче, ду. Я цуьнан деш хьехар дац, кхин ма мала хӀара там, хьарам хӀума ду аьлла, 5000 рублей доккхий, шайна уггар кӀезгнаг ду вай дуьйцург. 500 рублей цхьа официально хӀунда нарушение общественного порядка цхьа хӀунда динка охьадилла деза олий, 5500 до, я дӀахоьцуш бара хӀинца Украина йолаелла хилла хӀума и ду. Украина йолаеллачул тӀаьхьа къаркъа молуш верг а цига Украине дӀавахийта гӀерта уьш, цига чукхосса гӀерта уьш. И ду-кх цара лелош дерг. ТӀаккха сацадан хала дуй аьлча, нагахь санна хила ма-деззара, бусалба Ӏедал делахь дац и хала. ХӀун хала ду цигахь дац? Абсолютно хала дац, и сацо лиъча. Цо вели. Цара хаттар делларг вац вай даха маца дехар дан техьа аьлла. ХӀара хӀокхуьнга а, хӀара санначуьнга а хаттар ду хӀинца. Кхечу къоман берш а хьаоьхуш буй вай, массарна а хьалаеша хевгаш ю. ТӀаккха российский гражданаш бу-кх уьш дукхахберш. ГӀалахь чӀогӀа дика ду, Нохчийчохь дика ду, Нохчийчохь дика ду бохуш, и ду боху вай, вай чӀогӀа дукха дезаш хьаоьхуш бу-кх сан хетарехь. ТӀаккха оцу нахаца царна юкъахь кегий нах а хир бу, семейный нах а бу. ХӀокху вай Ӏедал ду бохучо, хӀокху пехотинцаш бу уьш, я Ермоловский милици ю хӀара. ХӀокхара царах хьа а лаьцна, тӀаме хьажийна мила ву? И хӀунда ца хьажош ву хӀокхара? Уьш кхоьруш бу, уьш мехкан дай кхоьруш хуьлуш ма бацара. ТӀаккха оццул нохчий кегий нах цара цига дӀахьежош, нохчашна яц и паргӀато, вукхарна ю и паргӀато, и хӀун ду дан? Иштта и хаттар ду-кх дӀадоу массарна а хезчунна. Ша шен жоп дала, жоп доций вайна хаьара, жоп цхьана дийнахь хир ду, тахана дац. Цуьнан жоп долуш ду хьуна, Муслим, цхьа хала жоп дац, церан агӀо, цара вай дин дӀадаьккхина ца Ӏаш, вайгара гӀиллакх, Ӏадат, иза а дӀадаккха гӀерта уьш. Амма цхьа къам дуй, иза цхьа бехделча эр ду-кх иза, цхьа эделча, церан ша как бы и гӀиллакх бохуш долу хӀума, цхьа мелла а, цхьа разный нах дон чубаьхкича, цхьа хийцалуш ма дуй иза. ТӀаккха тахана уьш нийса цхьана агӀо болх бина Ӏаш бац уьш, уьш массо а агӀо болх беш бу уьш. Цхьа разный къомаша, хӀу иза, и нах чу а балийна, цхьа дӀаэделча, тӀаккха динах, дин дӀадаккха гӀертача а къахьоьгуш бу уьш, амма вай нохчалла дӀадаккха гӀертача а къахьоьгуш бу уьш. ТӀаккха шиъ дӀадаьккхича, тӀаккха вайна восстановиться дан вообще хала хир ду. Цундела шина направленехьа иштта къахьоьгуш бу хьуна уьш, дуй. Ткъа просто так дац хьуна иза. ХӀинца цу махкара цхьа нормально болу нах буй, уьш дӀабахийта гӀерта уьш. ХӀинца дӀасабахча вай гӀеллуш ма дуй вай всё равно. ХӀинца масала вай дӀасадаьржий, вай цхьана меттехь ца хилча, вай ницкъ гӀеллуш бу. Масала, цу махкара цхьа доьналла долуш, ийман долуш волу саг вуй, и дӀавахийта специально создавать деш условияш ю. ТӀаккха и нах цигара арабахий, чубохуш берш ма бац, цхьа ийманах буьззина нах ма бац чубохуш берш. Милла хилийта а дац, ахь чувалош верг, азербайджан валавахь, эрмало валавахь, таджик валавахь, узбек валавахь, цхьа ийманах буьззина нах ма бац цига хьан чубохуш берш. ТӀаккха эцу нахах дӀаэбелча, получается, вайнаг цаьрга дӀайоьду, цернаг вай хьаялайо, короче, цу тӀе ма долу иза. Вот это уже привычно хуьлу, хӀора дийнахь гуш хилча, хезаш хилча тахана. ТӀаккха и Ӏалашо ю цара араяьккхинарг. Иштта элур ду, эделча, и дин цаьргара дӀадаьлла а ца Ӏаш, цаьргара тахана шайн гӀиллакх-гӀуллакх а дӀадер ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа иза уже къам хир дац. Уже такой сплочённости не будет. И цхьа бехлур ду, бехделча, тӀаккха царна восстановиться дан а хала хир ду аьлла, иштта геннара дуьйна хьаеш ойла ю цара. 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, 30 шо даьлча, всё, вайна Россияна дуьхьало я уже нохчий хир бац. Иштта ойла ю цара. ХӀунда аьлча и нах, цара иштта ойла хӀунда йо, хӀунда аьлча уьш АллахӀ тешаш нах ма бац уьш, уьш чисто цхьа бахьанашна тӀе тойжу уьш. И къаьмнаш эделча иштта хир ду олий. Амма АллахӀна церан чекхдолуьйтур дац иза. И цара хӀуъа лелийча а дац, царна дуьхьал дер долуш хӀума ду цара хӀуъа лелийча а. ХӀунда аьлча, алхьамдулиллахӀ, цаьрга цкъа а дуьхьал и ислам дин дӀа а даккхалур дац, мел чӀогӀа цара къахьегча а, бусалба стаг цхьа а шеко ма яц, хӀокхуьнан итог а и бусалба нахех хилар. ХӀара последний дан, хӀара дуьне дохале, хӀара ша долу дуьне бусалба нехан карахь хилар. И итоговый толам всё равно бусалба нахе юхабоьрзур болуш бу. Кхара мел чӀогӀа дуьхьал нохчийн къам дика ду, бехделла дӀадалийта а, масала. Кхана Ӏуьйранна дуьхьал гуьржий хуьлийла уьш, эрмало хуьлийла уьш, разница яц. АллахӀа муьлххачунах а дуьхьал, цхьа АллахӀ лоьмаш хилла, цара а дуьхьал хийца йиш йолуш ду и хьал. Цхьа отдельно цхьа нохчашкара гӀоьртина ма дац яра. Просто вай дуьхьал АллахӀа нохчий дуьхьал кхоьллина вай, тӀаккха вай мохк дуьхьал цу нохчий чохь бу, тӀаккха уггара дуьххьара вай жоп дала дезаш берг вай мохк а бу. Цундела иштта къахьоьгуш ду-кх вай, вай масала дуьхьал суьйли делхьара, я азербайджанцаш делхьара, цигахь къахьегар, масала, вайн тӀаьхьа хир дара-кх дац цигара дӀадуьйладалар а. Иза хаттар дара-кх сан. И звание ялар бохуш долу хӀума дац, звание ялар я герой ялар, седабалар. И по каким критериям луш ю иза? Просто так, масалан, Там Герой России хуьлу цхьаверг, там, российский меркаш царна хьаэцча. Цхьаволчунна там, полковник ву иза, вот, не знаю, цул тӀаьхьа генерал звание ло цунна и так далее. То есть званеш хийцаялар. Это хьанна-хьанна дӀасайоькъуш хӀумаш ю уьш. Нохчийчохь Кадыровна гергара хила веза, кхидӀа дерг ца со. Кхин цхьаъ дона цигахь, или бусалба нах байа безаш ву. ТӀаккха а ло Герой России. А бусалба нах байи? Иза генерал бохуш йолу, генерал звание ялар бохуш йолу хӀума дац. Ца хаьа суна, хӀинцалц чохь баккхий нах бу, дуьйна, хӀокхарна гӀолехь хуур ду. Дукха хьолехь цхьа генерал звание йолуш волу стага, цхьа военный йоккха опыт йолуш, за плечами, дуьйна. То есть не молодые люди хиларх, дуьйна, дуй. А хӀинца вообще молодой пацанаш ала мега ду, дукха хан йоцуш оцу Кадыровца цхьа гергара ву цхьа, Дени цхьа хӀун аьлла мега, фамилия дага ца йогӀу суна, цхьа хӀинца иштта эр. Айдамиров. Цуьнан цхьа генерал, цхьа хӀун аьлла, Айдамиров вуй, цхьа генерал, цхьа хӀун аьлла, звание ялах цунна, дуьйна. Путинс. Ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Салам. Абдулла, хӀокху чохь болчарна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, ай, полковник званеш хьахийча, цхьана а оцу дагавеанера суна, шуьга ладугӀуш Ӏаш. Оцу «Космос» кинотеатр йоцчу, цигахь обитать деш, иштта разный цхьа пивнушкаш йоцчохь лелаш хиларе. Цуьнан цӀе дага ца хаьа суна, массара полковник Исаев олура цунах, цхьа воккха стаг вара кхин, цхьа алкаш. Цо иштта тӀе а вогӀу хьоьгара ахча доьхура, шен 5 тумер пиво эца. А ахча алсам мел ло, он звание лора цо, там, полковник, там, генерал, нормально копейка кхаьчча, я вас назначаю генералом, олура цо. А вообще ахча ца делча, я разжалую вас, ефрейтор, олура, дӀавохуьйтура. Ахча ца делча, ефрейтор, олура, дӀавохуьйтура, короче. Иштта луш хир ю-кх царна, наверное, званеш. Ой, суна балигаш, бакъалла болу. Интересно, дара хӀинца цхьа и звание йолу стаг вац, там, генерал и так далее, то цхьа, действительно, цхьа опыт йолуш дуьйна, цхьа молодой ца хиларх уьш дуьйна, хӀинца что-то дӀасакхуьйсуш ю уьш дуьйна. А, кхин цхьа вариант ю хьуна, Дубайхула дискотекашкахула лелайо, тӀаккха а ло. Ага. ТӀаккха а ло цара. Валлахь, суна кхин хӀун аьлла хаьа хьуна, и действительно шайн званеш йолу нах бац, гӀазкхи чу къа боху ас. ХӀокху гӀарна ма ю, орша ма бу, российский генералаш ма бу, российский геройш бохуш. ХӀинца, и вот и старикиш бац генералаш, которые считают, что они там всю жизнь цхьа хӀун аьлла, короче, воевали, вели службу и так далее, короче. То есть царна, какие у них там ощущения бывают, интересно, это шайн внукке хеннара царна генерал звание елча. Абдулвахид, ас ала вайга чунах дерг. А? ХӀара дукха йолчу дӀавели моьтту суна, и цу гӀазкхи цхьа генерал вара, и чеченского происхождения, и дукха вай. Нах Асланбек Аслаханов ву-кх, хӀа. Оцо дара-кх олуш телевиденехь цигахь ша гӀазкхи телевиденехь выступать дечу хенахь, я настоящий советский генерал олура цо, а не кооперативный какой-то олура. Иза совет Ӏедал долчу хенахь инарла оцу звание хьалаваьлла вара и. ХӀинца Советский Союз йолчу хенахь цунна арми, флот чӀогӀа хӀара мел долу дуьне инзардаьккхина, кхерам тесна лаьтташ цхьа иштта чӀогӀа арми, флот яра цунна. Цу хенахь церан инарли даже хьалавоьдуш, кхин нехан санна, и Советский Союз мел ю дӀай-схьай по гарнизонам лела а лелла, Ӏилма, военное искусство, тактика, генеральный штаб, академия имени Фрунзе, готтар дуй, ша Ӏамо ма-деззара, Ӏилма а Ӏамийна бен, цхьанна а агӀор цига хьалаволуьйтуш вацара. ХӀинца, масала, вайнехан къам, вай къам, цхьанна а агӀора вай къомах тешам боцу дела, вай къомах волуш волу стаг цара цхьанна а агӀор хьалаволуьйтуш вацара, инарла хӀетте, ветте волуьйтуш вацара цара. ХӀинца, масала, Джохар инарла муха ваьлла аьлча, оцу лётный училище поступать дан воьдучу хенахь, Джохарс ша чекхволуьйтур воцийла а хууш, осетин ву ша аьлла, записаться дина цо цига, кхетий ду. Осетин ву аьлла записаться ма динехь, хӀара чекхвалийтина, цул тӀаьхьа хӀара гучу ма ваьллинехь, хаза нехан санна йоккха скандал хилла, амма дӀа ца ваьккхина хӀара, хӀунда аьлча один из лучших он там был пилотов. Кхетий? И после этого уггара цхьа гӀаддайна харц йолуш йолуш воинский часть кхуьнга хьаьжча, хӀокхо дӀа а оьдий, просто с иголочки, вас олий, дисциплинировать йой, на первые места хьалха а йоккхуш, цхьа иштта и часть иза, цхьа дисциплина массо а хӀума наладить йой, иштта дӀахӀоттеш хилла хӀокхо, иштта чӀогӀа в этой стратегической авиации, элите элит советских вооружённых сил эр ду-кх вай, начальник гарнизона стратегической авиации дальнего действия, это муха эр ду, даже Аслаханов волчарна, кхечарна, это недостижимая фактически высота была. Оцарна массарна а хаа хаьара. Цундела всё зависит от системы, в которой эти генералы, так называемые, становятся генералами. Харц системе, зуламе системе йолчу метталчехь, оцу дарже цига лакха хьалаволуш верг я зуламхо хила везаш вара, я харцо юьйцуш волу стаг хила везаш вара. Кхетий, бусалба системехь хьо хьалаволуш хилча, тӀаккха оцу дарже, и звание яккха хьалаволуш верг хаза нехан санна, АллахӀ реза хуьлда царна, Халид ибн Валид или Хьамза ибн Муталиб, иштта санна болу нах буй, АллахӀ реза хуьлда царна, иштта санна беш хир бара цигахь инарлаш дуй. Цундела ша система царна доьзна догӀу и хӀума, Аслахановс ма-аллара, в советское время были советские настоящие генералы, потом Советский Союз юха ма йоьхна, и генералаш раздавать дан буьйр бира царна ведда мел воьдучунна. Кооперативные генералы олура цара. А тахана болуш берш, это бутафорские генералы, кхетий дуй. Вот и посмотри эту градацию, эр ду-кх вай, дуй, советские генералы, кооперативные российские генералы и бутафорские генералы. Иштта догӀу суна хеташ дерг. АллахӀ реза хуьлда ваха. ВаллахӀи, бакъдерг аьлча, хӀинца и кадыровский пехотинцаш бац. Суна, по российским законам, я, масалан, российский военный нормативаш царна званеш йогӀу аьлла хета. ХӀунда аьлча цара санна, оцу гӀазкхашна гӀо дина цхьа а вац. Нохчийн къоман тӀехь куьйгалла дарна, цара санна дакъа лаьцна цхьа а вац. Цхьа йохуш, со цхьа ши кхетта, цхьа йохуш ю царна и звание дуй, именно и российский генерал. Царна массарна генералш йогӀу аьлла хета суна, бакъдерг деза. Единственное, оцу Кадыров Адамин Герой Чечни хӀунда елла ца хаьа суна. И то двухкратный. Машен дӀайса хахка волу Ӏемма, цуьнан машен хахка Ӏемма аьлла просто. За руль хиъна. Цаьргара и даьлча тешна ду. ХӀинца ас и бохуш дерг дац царна йохуш, действительно, и атта ма дац цара динарг. Предательство дина своего народа, предательство своей религии, идей своих отцов дина. Это непростые вещи дина, да, это никто, мало кто на это осмелится дина. ЧӀогӀа кӀезиг хӀуманах хийцина цара хийцина медаль. И медаль шуна Китайхь дац за 200 рублей еш. Цуьнан оцу встреча Кремле вахча, оцу Путине цуьнан бат тӀехь Ӏаш гуш ма хуьлу, цунах приход ца тоха ца гӀерташ, сдерживаться деш Ӏаш хуьлу-кх, вукхо вахо, дорогой Владимир Владимирович, бохуш, цхьа пал юьйцуш вена. Цара приходаш ечу шайн Ӏаш ма бай уьш шайн чохь, уьш дӀа ма ваханехь. ДӀа ма ваханехь, ваханехь, бела а буьйлуш. Гирий шуна цо дуьйцуш дерг, хезирий шуна бохуш, Ӏаш ма бай уьш цаьрга. ТӀаккха хӀун ала хета шуна Адам Кадыровна, елла геройх? Тоже двукратный герой Чеченской Республики. И второй герой, цуьнан просто кхин цхьа оцунах гӀолла, я кхин цхьа звание, я цхьа медаль хила ца хилла уже, просто повторяться деш ю те, интересно. Уже придумать, уже и полностью дешнаш дац, уьш кхачаделлачух тера ду церан медалаш придумать деш долу дешнаш ду уьш. Так, давай, короче, по новой, короче, повторю, готовый, я уже двойной ца олу, юха тройной, юха четверной, аьлла, дӀагӀур хир бу уьш. Самый высокий. Медалаш царна да. Ас цхьа идея лой царна, керла медаль яла. Ицкъул хьалха хьахина ваха вацара. Оцо элира, оьрсий арабовлучу хенахь бовдарна цхьа медаль хилира царна массарна аьлла. Вот и медаль яц, иза чӀогӀа бакъахь хир яра аьлла хета суна оцу кӀантана, цуьнан дена, гонахьа мел волчарна. Хьалхе дац царна яла. Заранее елча. Ай, уьш а кхин хенахь луш ма яц, царна хьалхе хьалуш ма яй, уьш а хӀара а дӀаелча. Коллекци юкъахь хир ю просто. Кстати, кино чуьра яц адамийн санна дукха медалаш. Самый высокий генералиссимус ма ю суна это. Вайгара генералиссимус тӀекхосса вай цунна. Яла мегар ду. Вай барт хила дӀалур ю-кх вай. Голосовать дийр. Алла реза хуьлда массарна дакъа лацарна. ХӀокху тӀехь эфир завершить дан мегар ду аьлла хета суна. Да, кхин вистхуьлуш стаг вац, дӀаекъар ду. Муш бистхила. ГӀертан вай тӀе вай ма хуьллу. Хаза дист ма хилира вай тахана, маша. Хаттарш дан мегий? А? Хаттарш дан мегар дарий? Хаттар жоп чу даьтта, хаттар. Хаттар, хӀун хаттар да? Иза вай по теме дуй? И Европе Красный Крест обращаться дар ца волу цара ахча ло олий. Цаьрга обращаться дар муха ду те? А иза хаттар жоп чу даьтта. И хаттар. Баракаллаху фик. Ваха, Муслим, шу кхин ала хӀума дуй, дӀаерзий вай эфир? Кхин хӀума дац, Алла реза хуьлда, Алла реза хуьлда массарна. Иштта кегий нах шуьга ладогӀуш, иштта цхьа бала кхочуш шу хиларх даккхийдеш ду шуна тхо. Алла Дала диканца бекхам бойла шуна, Алла реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муслим, нохчо. Ши дош доцу тӀетоха. Вай юкъе догӀуш хилла дац. Сайд-Ӏалис Аюбай дика олура наггахь кхаьчна юха дагадоуьйтуш. И оьрсий бац, и муьжгий, гӀазкхий бу олуш сих-сиха. Аюб дика дӀаволавеллера, хӀинца дицделла моьтту суна, диц ца доуьйтуш Аюб. Дагадайтахьа кхарна наггахь. Велен шуна, Абдулвахьаб. Бересу. Абу Халид тахана кӀезиг вистхили, Тумсо. Дика ду-кх, вежарий, дӀаерзо вай тахана эфир. Алла реза хуьлда массарна лацарна. ТӀаккха сийлахь волчу Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.